Sura whangalo ka paia le tua mau tō whantua. Whape foili. Pot patonga nei a fiasi. Ma tau whatalo whatu ia ma whawhero ai atu. A wālo tātou mawhtanga nei a fiasi. Sao ninga whale ainga o le. Talainga ia tolonga taua. Lea ia. Ainga whano noa. Tātou loto tele. Wala watu mai whaalo alo. Tātou tutula i mole maina o le sāo tātou tina. Whaftai.
e tu sai mai wha moi moi o tātu tina. Tolonga taua le vaai i upola. O te whātaro whatuai le whai o lo tātu māwhitanga. Le whanau whaamowau, whai ai ai ngarua. So ngā whawhengainga mo rātu whalitua. Lau whio mari Palestine mai se tātu e kālesia Samoa i Pēmiua. O aso whāpenei, tātu te walaua i le tua i lana whaamawhanwhananga. O le aso tātu iloa, o le aso tātu malosi, e tasi lawa lo tātu whaamoemoenga, o nā o le tua soifua na whaia le tangata. O le tātu talo fo i lea i le pai o ainga, e no fo alu, whaamawhanawhana le tua, whaamausalilo tātu whātutua ma le tari tonunga. O le oti e leo le iunga leo le sābalinga, o le amatanga leo se o langa fau, wa saunia e le tua mo i tātou le au whātutua. Lea tātou talo mo le tātou ainga, tātou mana tua le nganga o le tina, na ia maua le ola lea tātou te mo ai, ma tātou ngaruru ai, i le nei soi fuanga le tu mau. Lea o tā pena pena i tātou malenei, mawhitanga whale ainga, pe ona iai le polo kalami, ia lo whangia le tua le tātou mawhitanga, a mata le talo a mata, a uma, ia ona whaileo le lo salio, e fo i tātou te talo e mo le tina, ia mai se le ainga, ia whaamawhanawhana le tua maea le lo salio, ia o le pō ale nei o pō ainga, e pule fo i tātou polo kalami, a lua tolu wha, ia masalo ia o tae au, ia o le taulanga pa ia o le misa, ia o le pō ale nei o le ainga mua mōli mau, a maea mōli mau, ia o na wha iwaile la fionga le tua, ia ma le wha manianga muli mo le tātou ainga, ia mai se le tātou mawhitanga, ia le tātou talo. Le tua lo mātou te mā, o lau o fio o le amatanga ma le ngā taanga o mea umalau. O lona e sila fia la mātou mawhitanga i le nei pō. Mātou te vai lo suafa, o nolo mātou tari tonunga. Au noa ma lau o fio e vale a mātou upu fola fola. E pese fua ia mātou pese pesenga. O lea mātou te vala awai le nganga o lau o fio. Ia e mawhitaina lo mātou wha moe i le nei a fiafi. Whapena ona wha mawhanwhana i paia i ainga. I la toa mau e whanonoanga ona le tuua i o le mātou mawhitanga. Wha mausali lo mātou whatutua lo mātou taritonunga i la ua fio. O e lava o le amatanga ma le ngā taanga o mea umalawa. O le ala mātou talo, ala ati a Yesu Keriso lo mātou wali. O le so i fuma pole whātasi moe ma le nganga paia, nei se o le whaavau lava. Amen. Ma ke le pese lo salio, mai ia le fionga pa ke le maiko, ia le kai kai el kako lo salio.
tātou tina nei. Nei whangia lea tua. O ani vai ngā whaasoi whanga nei mai whale tangata ia whamangalo lea tua ia te ia. Ma puatu le malo o sauni e ke riso o i tātou no kuluse. Lurua misterio le whanua noa. Whamasinoino Iesu. Lo mātou te mai o le langi a pa ia lau suafa i o mai lau malo. Ia whai alo whinengalo le lau langi a peo na whai le langi. A ia tau male aso. Ia whamangalo mai a te mātou ia mātou o ngasala. Peo i mātou fo i na mātou whamangalo i nātu. Ia wangalenga mai a te mātou. Awa fo i teitei nei mātou i whāso songa. La vea i mātou mai leanga. Se walo whamaria wa tumo i kalasia wa ia te oeleli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Se walo whamaria wa tumo i kalasia wa ia te oeleli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Tau si mātou tangata sala. Pone malei tua sora mātou woti. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Tāu si mātou tangatanga sala. Ia nā pōne malei tua sora mātou woti. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iatu oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Pōne malei tua sora mātou woti. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iatu oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Pone malei tua sora mātou woti. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Pone malei tua sora mātou woti. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Se walofa Maria wa tumu oi kalasia wa iati oi leli. Wa manuia oi fine uma mo manuia Iesu fuolo walo. Ia nā pōne malei tua sora mātou woti. Le viinga le tamā male alo, male anganga pa ia. Pōne i māso uma le whāvau lava. Iesu e whamangalo mai a mātou anga sala la vea i mātou male awhi e whi. Tai anganga uma le langi a meisi anganga o pito i pōpua ngātia. Ave, ave. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Lona lua misterio, o le toe tū ma le malo ke riso ma le mariu ma le oti. Whaole na ele tanga sala, na ia maua le mawhitanga tū mau ma le atua le tamā. Lo mātou tamai o le langi e pa ia lau suafa ia o mai lau mālo. I whai lau whinengalo lau langi e peo na whai le langi. Tau ma le aso. I e whamangalo mai a te mātou ia mātou wanga sala.
Pe oi mātou fō i o na mātou whamangalo i nātu. Ie wangalenga mai a te mātou. Awa fō i e taitaina i mātou de whao songa. La via i mātou mai leanga. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si ei mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si ei mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o Yesu umani o Yesu tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Shalom Maria tumo e karsia wa ia te rei. Umani o e whina umani o Yesu le tuolo walo. Maria pa ia el tina o le atua i o tau si mātou tangatanga sala. I o nā po nei malei tua sora mātou woti amene. Yesu e Dei matamamra ngā whaia. Pena viringa saia matanga whapea fona po nei masu uma ni whaanga. Yesu e Whamanga mai a mātou sala lawe ai mātou mo le awhi e whiri. Tai ma uma ni langi a mesia ngā pito i poko o mātia. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
tina le angalofa o le mātou ola le mātou fia lo mātou whamomo e si olofa. Lola ngatia tio el mātou whanau ta seva. O mātou tangis me la wele ni nuol whanonoa. Le nelo mātou whautua e whasa mai a te mātou whongalofa. A mai fole nei ta senga e whai mai e sul kom ni olo walo. O e Maria ta po anga le lei male anga lofa male anga malu. Anga pai ai o fio mai e whatumlo to au auna. E lea fio lofa. Nau ina mai lo nganga e whai nei la to e whafo ina mea umalo lang. Le tuai nau ina lo to au auna le mamla male anga pai ia. Ia lofa mai a te mato so mato mawas. Mai le na lavanganga mai fia lau so an mai. Ono Yesu Keriso lo mato ali. Amen. Fi ngalo pa ia Yesu sisilo wang malu. Maria pa ia wale sa wang sala talo no tupu. Le au angelu ma le au pai uma i le langi. E whamania mai le tual tātou maftanga whale ainga le nei pō. Ia lima taitaina i tātou i lona file mō. Maua se ai o lo tātou tina. Ia te oranga taua le wa ai tanuai. E mai se ia mawhanawhana lo tātou ainga. I le suafo le tama ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Ia, ore kai mingei o moli mau o ka kuwainga, ia. Kua kuia Jeffrey o ia le la whasoinga mai ka ku moli mau. Ia, ka ku whasoinga ai ma na lofa le tua e ka ku kinga o soifua e nge soifuanga ka ku ke olai. Ia, whaftai lau whiunga pa tele, muse avnoa. E mua no whatulo le fio le ukalestia lona tape ngā turo. Whaatulo foi loa fionga le au whengaluenga le atua le so le vada mai o le pula. Whaatalo whaatu foi a ingalua ia e maise le ka le sio nu o le atua. Whapea foi whaatalo whaatu le au walaulia ua whaio na moni mawina to e sauninga whale a inga sio mātou tina. Ia o le taim nei o le a whaasolo la tātou moni mau. Ia o moni mau e pe on sirisila le tātou polkalame ia e amatalava i whanau o le tina. O siana whanau tausi, ia ma siana whanau mailo na alo, se tulou ngutu mareafi. Ia o tātou o le amata mai i le whanau tausi a le lomtua. Ia amata mai lava i le wii se i whasolo tu le au mātutua. Ia e sau lava oe a whapeu a whailou a inga, ia sau ma mailou a inga a whapeu fo ua iei malau whanau. Sau ma au mailau whanau e la tasi an mea tātou e wawe i fo. Lea lai wala au atua i le uso lai titi a Kerry ma lefa. Ia a whapea o iaise loa o ngasa, ia a whio mai. A ma tātou, o le vave o tātou, o le vave fo na tali le whaaloa loa ale eka le sia ua mānai o na sasala mai whale. Ia o mai loa. Tas lo mono fatulo le fiole e caristia no fampaio ya sei faile mo mau le tali vai ya olo mon mau ro ya mam tide kere le ngal lo mtso ya ila ola nga cepat ai ola fa pupu ngai kele yo upum kalai alom tuore ma fona o mai ono foi con yisila
langa susuangi baki mainga foi yang whakuanga ia kia. Lam kua foi lea rong maa whaumangui he lau o langa I kongi sila. Ia mam e le se kau ia kia we anga le iro lo whamalo maro anga le ia kia ai whawkai mo mea uma I lo olofa e ui e lo au o sau kamamongi whangaulo mga whaseikulo ai rea kai ngā ve se au whakuanga ia kia ia mangu ia lo malanga alofa kuya terpe fiolungan lang taila. Ya, malor pelo. Ya, so ai fasolongar kako morimau. Ya, ole usole ya kauva masionga ingo olesa yo la uo olo ofa pe lava nga alala isa mua e lo mo mala sila vangua. Ingor kamau kauva sa overstay voi I aso whatever. Ai lo mam o lo mori mai lo faanga lo wakari U lo vale nga masiong ko lua ia masiala pepe o elia. Ia se e pular le kako afiafi. Ile ke longo se kasire o kamafai fa pele isa moa. Le ile o kamiango ia masiong kausi muliang kele. Ya, sumaya malanga mau mai lava I Samoa. Kulau le fiole. Kaliskia longa fonga paia. Kulau foi wa fionga le skaulanga. Ya, lo ava man fa lo kulai kuai fia faisinga. Muli mau pu. Sinai ya leva ai kulo swafa wow ele lava se mafukanga malo makua o mangofu mai ma kamiango o ke faalongo pea e kanga kang sa fa peanga kausia ngai ya le lawa kula I kwai ngai fia fai singa muli mau pupu mon sina ya leva ai o leva ai kulo swafa leva ai o leva ai sa fa peanga ngo mai ia e kupulanga le ia fa pe vo ma ai ngole le ngu le levi pe au kalaio ke fa longo ai e pe o ie sulu mai ia le ngu ke miole pe fa longo ngale ma ia singo e foi ke me o ku vo ia e mo foi o ke ngia lo makua ai le ia vingai fala au sai foi ke me ngama pe o le mele o le make ia New Zealand o le make o mai make si mai se o tsama o le ala foi nga o le au wai met sama le ainga o la isa mo vai ma fa nga le sa mo ai o le matsua nei sama au sur vai foi ia ke vinga mai se o kama le make ia New Zealand il ke mi foi o film nga o miele so soangi pe ole mele leanga pe ole mele leanga ngai lo mo mel tina alofa so se kemi vilia kwai ia e fai mai oso mai ile moenga lo ke fa akale kwai ia e makia kwai le moenga wa levanga sa ngi man moenga levanga fa akali melo makuai e vaku lo se vakoi e va ai au mangofo foi ma kamiang falung pe fa pel kala kamiang o yo kam makua ia
sa fasi lo makua te fa pe ke me o ave nga ia ngau kai mele lo makua aku ai nga fai me ai ka miang ye fa sanga i lo makua sasa kiefi sasa mogen sasa ia ska mo afa pe esele lo fa vale lo makua ya ka miang ye kele se kala yo ke mo mole bo kula e du mo kanga ka wo ka ngalo wangi mo umaya isi kala mo sau nge ma nga kuskusi mai umar ka malo me umai e ka fa ai lo ai le lo fa lo makuai yang ai ai le vai fa afkai mo lo sau mo lo kau singo o kamiango afkai mo lo fau kuai ia kamiango au lai kiki o mai nga makua o failong ko rua mangwia lo malanga aftai Leilari singai ukir me Leilari ngalo ya se apul ka kosa le wo aku ya buka ngu mai ake ma Shane put up your hand, stand up, turn around. This is the new Moking. Welcome. Yo okay lo kaningi For everybody that doesn't know me, my name's Shane. I didn't really get to meet Aka's mum. I talked to her on Messenger and all that. And every time we finished the conversation, she used to always say, "Love you, Shane." So this is a lady that didn't know me personally and physically, but she welcomed me to her family with open arms. So to me, Aka's mum is a lady with a big heart and always will have a big heart. I'm just sorry I didn't get to meet her personally. Sorry for being emotional, but it's just I never got to meet the woman that brought all you people together. It just shows how much she meant to all you guys and to everybody else. And now she's at peace, and now she can help everybody else wherever she can. That's all I have to say. Whawhataite lava. Taira wamero amano. Alo ngoa kene se tanu ai. Ia ole. Wa ole pele no pole. Wa fe fucking out. Que não é le sa op. Que fia mamoli lo fafka que le shocking al mama fkanga. Okay, lo fe shocking a wo lo ngi ku. Mang bia foi lo wo langa. Lo longa lo fango ngwa ngole. Sa malanga sa mo. Esa fa ma ku kala ki sa wa fe mai. Ma ke ka fa. Au whake i hama ua.
Ua so laiki ai ma. Kai rolo. O fai moa. Mea umalelenge fai moa. Ele roa penga lo e awhia. Fai kang whanga lo e kamafkanga. Kia rafa kere mo e mam. Mangu yalu malanga. Whatai lama lo awano. Mea lenga whai aku ai e whekangisi vai aso a kolom kua. Ka ko kaimi e pupu ora ko kaimi le kumai le whionga ia pakele. Ia whaasolo ka po kalame a leua o aku i le ko whinge i alangola. Ia whaapea si uso ia milo i o milo e o wai mai i o la ua ngei sa kele o le o langa o le kinga ngei i o la ua lava ia sa kausia i sa moa. Nga whakoa umala kausin lom kua nga wamalanga malom kua ngengi usila ia maua. Ia e whafkai le lofo lea kua leua mawhai o nga malanga mailang wola. Ia masiang pepe kaungu umayang ngei vaveao ia alo family service ngei. Ia lang wola. Lo kaimi ngei. Whakaya malo o mangoa. Whakaya lo. Haklo le whio whalilo Yesu i lunga e kaliskia pa ia. Whakulo le awala ulia. Whapea o me masangi maainga nga luam whaina wai mai ni tula. Mon mawina. Le family service. Oritina. Whafkai fo ia le makamai kai kai le kikira. Mol whanga solo ingol mako po kalame. Ngai ai lo mga kwele sa mol mau ngolo fai sa wai o ko ngange. Man mako whanga wa o ke loko wai wai. Fai mai sa un pe fal mol ma o en lo mafuka maliola ako malum ko al mako kinga ka nguma ko mafuka pa lele kinga o ke merka e po e po o ke awa ko fo ikanga kai ile mako fal Wapea mako ole au awanga fa e lengo fo makong e ka ngulong kangaka fa bebe silo leki le mea ai e kalimalo a olang kala e umar fia ayor kangaka ile la umaka fia e umalava e ma unga fua lava le kangaka ile lau maka fia. Ia kou whaka e ka ia ma ua ma kou ka ma. Kali ma lo makiva le kango lima a ia kou kali ma lo. Nga mako ma fuka ia e se iho inga whea ngai o ia ma mai o kingo. Kam whaisi nga mai au mako ma fuka i polul whal mai. Ma ke waku lava pe whawhianga ma o imko kua. O le kali al fo mai e le kaungu waku masingi ngei. Le okala ko masingi e le kaungu waku lava.
Vili aku le kuangangela ikikinge. Hayela ukala o mam. Kaimi wa malosir kausami. Kaimi wa vailang kausami. Ar kapa aile pe. Pe ia ole kupuanga lum kuele mfainganku ole kapa ai afai aku iai. Fai mai mea ngai ia mako. Awako ke ngau e ku umoku mea lo ke manga awai. Fai aku mam le ai ole faukuanga fo mai kau isi lau kapa. Ola fo e fai mai fo mai. E awangi imako mo kua mawala kapa. Ai alo fai mako ia kasi ai le aso. Olang kale kia wale. Ole pele lum kua ngei o sia ukama longa lua e ngoi a Mary le ata sina le vai. E le opa au mai. A olanga polo missing a fai. E sau ile kilisi masi la ke ka fau. A ua le kaulau o le wha moe moe. Kelo kai me va kwa yanga me kausami. E lo le ya wai kai ka. Ma foi ka me kingai. Wa foi ya va kwa nga me kausami. Nga bala au le mula ia. Mary. Sau I fai me vai fang. E pase sel vai fango. Ai pase sel ya lua ko Mary. Ai kule ya le me ai. Me nga kele nga ma pisa kelo kai me. Fa ku mam kele manga fai fa penga ka mai. Wa au mai kangaka makanga fai mai lang kala kiao le ai momor ka mai kiki la vai fa pe e longo fia wai ka fai mai ia ba kulo I kua me ia wa uma onga fo ngasi ngungu mai la ele kua me ai lang fanga uma mai ko ai ai fa pe mai milo kiao e ke lo ale no makua ai fa ia fa kule ai ola ke kala ngoi ai la ngore kala fo mai a lo fa ya ka ko ya ma lo silang kausami o ngore ke le fo ala a ke lo kai me va kwai kupela wali I nge fa ngoa welo ko lua o le masing ya lo kinga masing ya lo kinga va fo ya va ku kasi ala so ke alo ya kala ngawele la ile ole ube o ke saulo malanga mea kausami e mua ko aku me kausami fa pe au mes kakapa fa kule ai mam kulilo ya wa ula ola wa mio o ke ula au ke ula ngai la ya ngai lo ala ula fa mai au ke ula au fo ke pia fa ku e ke fasala au ai ala oi e pe o folo yo kulanga vai fe mai le ai ele se kupe ko sai o ke fa penga ma kele mai ang kala kele o kai mi ile skale ki maripia ai aka ngo fongo fo ama ka le wa ke wala au mai sau e va kul mele au ke la ko mo mo skale fa pele mai le yo lo ko lo e kia o e sa fainga o le sa lo kinga e sa si kaleki ai koi fa ka wa ko ia la si kaleki fa ku va ai malielo loko mo mor kinga fa penga e oki masawa a le alofa le ma fainga ma vai le e o nga si mai ngi si lai ku ngangelo wa mawai e ma ke felo ai lava ilungo ke fong vili aku mako kala ngoe ke lo kaimi a olonga kaimi muli sale kat kongolo mafofa
Ingo ki lo lunga le makokulupu. Ale whanga. Olo abako ke pirikal. O whakula i le lo kolua. Ke le karkong. Angka ko kalangoa i le auli. Angka ko kalangoa i le auli. O lai malo si mai longa leo. E mo ingi lama makalangoa mai. A o langa whesili. E ke lua mai e a whea. No whea ki ai. O lea lava whakali le visa. Longo kala i ngofaso o le ngofo. Ale whionga ia pākia. Pai mai le whainga o langkale kia. Malia se o kama. E whawe peanga e sau. O leo aku kama e whaile ngofo. E aku ma. E sili. E ke whakawa le ainga lo o mai whai ngofo. Au le ngau aku au ke whio o ke o e malo mai. Hei mai, malie, e le aise so ingai sa moa ngau oe. E hau aku laka mai whai laku ngofo whawhea, o e whaia. Ai pole melenga kua ia inga mawalo upisa. Onga se whakali lama se o aku le ainga. Se whakau ngofo. Angale umangu fuele vili mani ofisa ola ubisa wa okay. Ole faku a kole mako kinga. Ole a ingol mako kama. Faku a kole mako kinga. Ole a ingol mako kama. Ma, sawi nga e an. E ui nga ule maua mai oe. Awala mai ia kausanga mahasong kamafukai. Ai pongi se wau. Maloko lua malak fangam. Ya e lo fam fama ngalu. Awa foi. Maka kualo ko luele wale kau ulau sila. Mama ngalo milo malang fanga. E wia ngo e sola. Awale kau lawo kau kingonga ya baby. O lomo moli mai peo ngalo whaanga mo oe. Leke ke whai whamalea. Renga wai nalu. Ai le i koe mai wheloa i ke oe. Mangalo ua malfanga ise makau singa a ia lu fia lo malanga a konga ese kaimi va ve yang cafe loa momoli lo fanga mota fa per ka ko ainga umor fa kan mai manguia lo malanga love you mam have time mole mano. Malo le onsa i paia le valaulia. E vai ku ka ko a ingari e pe o le umi o lau kausi o le umi foi o lau mori maua. Le e pule apa ke le ka ko kai. Ya fa solo ka ko por kalame
le wa makango o level le au whaalong kakalo makua. Waka ngu fia piko. Ia, lo kaiminge fia piko a ngau walo ia. O mai. Elelei le atua. Praise the Lord. Hallelujah. Tai le atua ile nei tula fiafi o ngā ua mawhai o tātou whātasi ai ma ai nganga lua. Ile nei taimi. Ua mawhai o na maua i sewa ngoa e matangofi e. E a watu ai se moli mau. Whataule le mātou tina le waai. A leta pātea tanoa. Whai aku peasa o moni mau pupu. I le ngei tina anga leima le anga alofa i lo tangata. O au, o lo tama o alapati tanoa. Ai ngā kausi au e lewa ai a leta tanoa i ma pātea tanoa ai. O ula i titi. O te moli mau atu, talunga o mafuka i le ngei lo makua. O se lo makua e anga leima ngā alofa, ma loto alofa i taimi uma ia i mātou uma whanau. E le mawhai o ngā tūrafo inga i mātou mo tuangane. Ma uso wa uma atu la moli mau. O Agnes Malanwola. E ui lava la o ngā ele i ula o tau singa i a lewa ai a reta tanoa ai. Ai o te moli mau atu o se tina ngā leima le anga alofa e te i mātou. O te whawhitai fo i le anga leima le anga alofa le ali i la o whangau ua mawhai ai o na o mai i nei New Zealand. Ua mawhai ai o na maua le Family Service a lo tina. Ele iei so uma whau po so mangaku o ke awai il Family Service a mama langa toe sauninga. O ngā o au o se tangata o tatson wai le a ingolo ka maa usom tuangane. O te whaalong ka ma u whaiamio. O lo kangaka le tametiti langa whai atu langa moli mau mua mua. O la ulu makua moni ale na. Ai ngā o ngā kausi e lewa ai a leta pātea tanoa ai. Ma a leta pātea tanoa ai. O ngā bua ngofo i ai la ua, ma wha onga, ma whai mala tama. Ale mako mafukanga ma ngei lo makua. O se lo makua o ke ma se lo makua e loa lofa e te mātou. Ai o te whawhitai mawi ia Iesu Keriso i lo nā ngā leimalo ngā alofa i lo tangata. Ua mawhai ai ono mātou whātasi ai ma tuangane ma uso ma o lato taito o lua ma mātou whanau i le. Aso muli muli o mako tina. Ona ua o mai ngei New Zealand. Te vi ia Iesu Keriso i le nei taimi. Whai e o nau tūla i atu e whaisa o moni mau i le lo matua le nei. Mā,
lo e sila fia o o tangata whaalonga I lava I taimi au tātou mafuta o soifua toi ina. O tele maufo ia o lua o sola o sola. A walu o walu o sila fia o mai o tuangane ma uso I lo tangata. E o te whaftai ia oe mam. I lo wanga leima lo wanga lofai I siau tama. Ua mwhai e ona o matua ma o maua leola I le nei vai taimu. Ma le tele o tausanga I le nei vai taimi ua o mai. Ai ana le leila o tausinga o te ia te au. Whapene o te le loa mampo feo o mau wai. Ai te vi ia Yesu ia te oele tina. I lo tausinga o I mātou neil whanau. Mam, ia manuia lau malanga. Ia e lua wheiloa I ma dad. Ia maua se lua no fuanga lelei. Ia sao il malo lang. Ia se au tama I moli mau atu lea. I tatou a inga na lua. Ai mese wo. Maasani. Ma uso mtuangane ma mātou whanau. Ia manuia il malanga lo mtua nei. Ia vi ia Yesu Keriso. Amen. Alo pito. Missing ai fai lom ko o ele la so maut. Ia fa so solo per ka pokalame. Leo o ku le se kasio o uso makuas ke le fo ilang saor ka ile kausingo ko inga ma lom kua. Le uso ia se lafi ia malu isa. Mai lo la fu ngai e la kasi ko mun mau. Alo lava. Ia diri. Time uma. God is good all the time. Ia diri me uma. O mona o fatlo de fio Yesu de Kristia. Te nan foi a fio na ona o vem suivaia o fio patele. Ai te nan foi la fio wa a fio ma pa au ma mun mawina foi da sotina ai tan foi pa ia mal malu anga lua ya vai singa mai kal pupu foi se fanga fo ngelum kua ya wa o serafi o wola mai I yo matumoi o alapati ma leusa ai petai na mata mainau e lo uso pati o aleka e matua tuia teia mal tinane ya le vai from Taiwan till now being 49 years old now. That's how long mama tanga malum tua lea. O seu turua lea, o Ann Luisa, e mete, ma seu whanau, o te ile makua lea, o Jeffy ai lunga lua i la pora kumera I o Nathaniel, long koruso o fingerea penate, tanuai.
Ma mafkanga malum kuange I mo uso e ese fo ilma li e fo eo. Aku mafkanga. La kausinga ia kiau. Mai ro lai titi se yo faso sore fa no matua. Ia ese a kausinga lum kuai. E tele lavanga whaapito whainga lang kausinga ia kiau. E fo istaimi e kere fo ia ngā pere ati ia leu sore ia ngongo po tunia. O istaimi a rakai mua ki o ia rakaunga wa laki pisupo. A wapeo ke mua o ia wo air pisupo. A mua o ngongo ia o ngongo aranga ki piko I kele anga pisupo. Wai mua kangu yo. Ia ole o langa kupupai mai o mako I Samoa malumukuan ngai. Ese le alofa. E le whaaria mea lunga alofa ia mako. Ai ngai okea, o langa oke masangi anga kumea mako. Aua ni e ola pai ye. Aua ni e ola pai ye. Ia e ola. Nga lue, ko ana ki nga lue, e te le fia ai. E te le whalo lufo. O ana whautuanga umaia na tu umaya I mātou. Whaasolo mai na mātou mātutua. Whaasolo mai fwoi o mātua ia Junior, Afa ma Jeffrey. Ia sa leilo lo matua o mātou tanfia le ava o sikareti. O ulanga laki. Erei maua, pakua maua o makua o iara le levo le lau impia. Ai, ngau kiunga ra renga maua. Ia, o kere maka wa. O lai moe are o ngaska motiu. Al kolkolo kalom ko mar mayang ngua mar bayo tiu. Nga pakar ka ka wasas kiunga maul baya o maul maya. Ia, o anga winga nga ese le whanganga ka le solo makua e sawa ai pau are mea e kalu makua ngi ua e ngupia po e ulau ia o maku faso solo whairu o e fo mai au le ke ulau are nga ika mako unge ulau pengpia. Ia whakaima mo o ngaruenga o mako mangui ai. O le ua mako malolosi, o moko mofo le ola. Mako mofo I whamungianga o ngā lau kausia I mako. O le ngule o le vi. Ese o ile laki o le ngu. O alo makuangi. Ua iaianga kuspasi. I mea kau kipi a kupa kamba. So wa laki dan nguro lebi. Wa umangka o ko malum kuare. Ne kalian ngare ai lalo makuare. Oi kafe di. Pape ngere ro puran bera ia pulang kamba yo lebi. Ya arfaf kai silia le lum kuangi. Ina foi kau kua. Dan kau singa sio makawainga, dan kau singa o makong, afkai mam. Isira le kua I lau kau singa ma kou le o mako mangiai. Ai o pe ma kou whangau lokele ma le onsai. Ia mo foi ai nga lua le file mu nei le ri. Le waru mam makaku whainka makaku mai makaku kingo ia ruan mama. Afkai mo wanga le uma sa e whakua mako. Ia o le a mako kausi. O le a mako whai foi. Au whakua nga uma mau whakunga sa peganga e whakunga I mako.
ia whaftai lava, malo wharo lava, nungia le so. Malo lafi le whaasoa, malo foi kui a ngongo. Ia whaasolo perkak po kalame, ia le ua o mai le se kasi o feivar al ko inga, o ke reilo lom kua pe feivar le ari ira o ke iloa ea ore. On moka maa e feivar i raka e on moka maa o ka musika. Mafuanga vea nga ea la inga feivar e mako. O ke longa e lofa i fon maki ngā langa o kama e wha le leilonga whaku. Ia pe ala e aveale fo ma e maki ngā man me e pe le uangi amalo ke loke whaku o re ari ira. Ia ore kapi angore a pe miua. Le ali ile o mleanke le sauso, ia masionga wharkua, ia manango whaalo. Au whelo ki ngā. Ia, malo whaftai, a tono e whaftai le sunga ia Jeffrey fo i wa mōse avangoa e wako isa mako whamkalanga fo. Whakulou fo i le pai alau whainga luenga, ia me se fo le fio i o Yesu i ukariskia. Ia so mal whamoe moe i o le family service fo i o le ki ngai a le vai. Ia, au singa kala pupu e kusa foi male mafkanga markinga ia o me siria markaua o le wafa fongal ka ko afia I moni mau la usurfa ia o ma la vai nga o mai nga surfa ai nga o nga sa o ka usilele ia o luma ko mar ko ia o ngia so mal fa mo ia o le singa kala pupu le kulanga wala nga pala ngia o irunga ngai ia o le kaimingo o ia Samoa, i kaimi foi ngo wa o ngai. Ia o mai foi nei o matua nei. Ia e ku wa nga o Samoa. Ia peila o le ka o chef, ngar ko inga la le malo mako ngau sia o mama ko. Ko ke le yo le o ke va ko le nga so solo mai la. Ia o ngar ko singar ko inga malo mako. O le tina ia le vai. O le oska ka e piko silia nga lo fai le ko ngole. Mai sale mu ule o le vi. Ia sale mo a ko ai. O ie fe ola mai le kinga ia le vai. Ia o vol mako ai nga. Ia. E peila wa nga mua muar ko inga. Ia ai. Ai. Ia I lava lo matua I lo mako ai nga. I le vi sale mo. Le ala wa maliu ama. Ia o ia le vala upa ia le tua. Ia o lea wala au a lea tua lo i kongo se mako ainga. Le foi e mo le leanga whafkai ngiki ngā. I lo ngā lofa ia I le au vaenga le ngā whaila ko malu mamumua. Ia malo ngi foi ka ngaka kai mingo wa au ngai. O le ki ngai ale vaisa ke leanga pasese le aonga. Kau singo mako. A misi se kupe le ako le vai. O le au vaenga le nga umak. Ai afa apea o lo koe se kupe. Lo nguinga o le sui o lo upasesi. Ki koe sawa koe ave lo makua lea. O ngau ke alofa e wau ki longa fo. O lau vaenga lea. E koe aku voi koe sengi la ko lo makua. Ai fa afkai kere lava le vai. Tina e le vai. Mor kau singa fo I aki mako. Ia o mako wo mai fo New Zealand. Ia leo mau al manguia. Ia ai mase lava le kakalo foi wa le tina ia le vai piko sidi a nga ka ia nga ia le lok o le ka le sia o me uma lava fa lo pe kele lava ia le ma fo fo lo makua ia le ala ka le sia fa ka inga le lo makua le ia folo mai fa ga wa al lo makua mai nga kausi lo makua o soifo mai ia o ke longa uia o paua le whanga ua le lo makua le ua ke wa ia koe le uska I le aia o man kai minge le uska o ke longa o le li le o afa
al whanga uma luma kua, e whaiva luma kua, e peianga o awhai ese ai. O ngai reu ska i luma kua. Ia le ala e kau pōpō kui lalo rea mio afu. Ia, le walu luma kua ia, whawhkai le tinai ale vai le kau singo le whagau, e mese mako uma tusosoang, i o mako wolanga o mako i Samoa. Ia, wale kau singa ma me uma sa whiwa. Lofungi le kua ia, whainga malanga, ia, tinai ale vai. Ia, maua songa ngufanga maulilang. Ia, ngale pau wale o lau whanga. O ngō ka piang o mai kua sukolo ko sanga. Ana ngale pau wale o lau whanga. Aga ngō whalonga o e wheme, ngala ngō whanga fia ka piang. Fia ko kia lea sa whanga o pela vai ngale. O i le ngale ko o lua ale, langai ko o kasi ale, fingi le ma ke kalua ngō ka piang o e ko o kasi. Ai whaftai tele lava mo le amnoa, nea fiafi. Malo mulianga, we malo fun ngea fiaf. Le ke mai kau aku mun mau le ida mulianga. Fe mai nga yes full coat kau sanga kalung kapi yang anga lu ala nga fa nga yo inga ia. Ya, dewa ho omalisi uyo fa solong or fa nga kau sir ko inga malo makua. Yo le ko finga makua le ya asa, ya maka full. Iwa fai langi la fo langa ia o lo iai peo la lo fa peo nga ngisi o ngofo i kalaiskeke o ngisi o i Samoa ia e lo iai la so la lo o awai mai saunga ia lo mori mai lo faanga mamo e karsia mai manguia la malanga se apular ka ko pokalame ile faanga unki nga ia fai ayo lomkua Amoki, kiamak. Oh iya, walau pula isu aingo joy, yang malah ufangau. Ya, oh mai kako amaka ko nang ko vai wele ike ar fefe moki. Come on, Gates. Yoi, oleh aku ngesar me. Ya, mole silafia oleh Alfia. Yo lo tangata o Jeffrey Tanwai. Jeffrey Ota Tanwai, yo wa ole Pepe Moni lava lo matua. Yo lo itu anga vale, yo sio aina lea saf sosoani a utau singa lom tuai i nai masina tano na tu muli Samoa malanga maile nei atunu io no so maile ole ma matua le o chocha ia so ai le ali le o fapaia Florence tamaula valle le o AJ ia ma leva ai le e ngoi le tina ia ai la titi chesi le ia ole ma tama fai le fatadi mai le fale e va ai fot fale o no lo mai uma lava le ai ngai nei le li le o candles ia se taimi fa solo marifana o e fa se upu se tasi pe lua ia o o tele ita pena sa mo mau o lo wa uia tarto nungan mo mau ele se me o le au sa fua to e fa la watu lo ma wa mo mau malum tua o ani ama ua tala fai o ani wa uia tau singa lom tua wa foini hotel lo matua o uma faufaunga ia le ate uloto ia tea fai malu itau ia tea uilo uolanga na ona faata tu ole o toe vai aso lo matua ia e fa malu lua tu foi a inga ngalua ona ole le fai loa tu le ngase lo matua
E tele foi o taime tata lo ai le tua e whamangalo mai ona o tu sili mai e tasi lava le tasi lava o le malulu a le alenga le saulo makua. Ia o le kelo kaimi o kalakal ngoa sio ainga. Wo kalela vape pelo o fiu e wha o le ole lo makua e. Se hape sili mai kangoa i sili mai ia ke sia sili mai losa, sili mai ai, sili mai ai. O le kali ari ngei. Kasi ar kali lo makua. Ai alofa ia fai de kala lo ke fai aku. Ia a kofia fa longo la kala lo makua fe mai fai kangaka. E fai o nga ia o lai manguia, o lai le fale o le malulu la vor kaua le ngale sa. O longa ia kari konga. E le manga o e ka ulonga mai kangaka. E feel sorry kangaka ia. Nga faava ngoa i lole o kaimi o kangaka e o mai asi ia. O winga i lo makua e le manga o e whaakinga inga ses. O le mafuanga kongu lava le nganga inga musu fo inga ia e ka ulonga mai. Ai o ngolonga usola i kiki e ngofo i manukau. Ia e vili akulom ia ansile i ai. E le kalia marker fongi. E i uanga nga waku ma anko. E waku as e wa fiu ala lo makua nga langa mai au a makanga make i on mafuanga la le nga o nga siplin sa nga iloa ai nga o ma ko war fa nga usa nga sa iloa la vale mai lo makua ia nga so ticks ia nga halu ale on mako mafukanga ia wa malie foi ale loko le fai pele fingalo le kinga se o lava i onko e aso ia lo makuanga mai lava i Samoa o le kangesa ia e o mai ngai ia kungu ia wole me fais ko fikinga o le mafuanga fo ngau ke le au e sila fia lo makua wa fa fo se i venga lo la ko fa longo i le maliu lo makua ia o ngor kulanga nga wa leva lava mai ia nga la venga ia nga ma o le muso fa kinga inga kangaka ai o lom kua e malia i o ngā winga e ai kaimi e whaale lei e ro mako ngofo ai e foi kaimi e ka ke fiu ka ke akai e sui lava ngā skaili le aso male aso ia o le kele o ngā winga o leo umanga ngā whaasoa ko e kele o langa whangau ia o le ale koe o e foi se kele o sa ukala ua e kari kongu foi o le lau kelo le au fia ngea fiafi malama o malngei lo makua e le ngaka ilanga luenga whakaus mai ia au kongu foi o longu i le kaukua i e kalesia ma le kausi whaife au ia o winga lava i o si o mako ki ngā ai o le aku le avangoa i lau whanga ia e o mai e whai akupo angia ko alofa angai i si o mako ki ngā o ngō mangu fuerkaimi. Hi guys. For those that don't know me, I'm Florence Fofonga o Papa Folasa Tanawai. As you all know, my dad is Jeff, and I'm his replica eldest child. Makes me Nana's third grandchild, her eldest grandchild. My mom's parents always say that my name Florence was given to me because I was born a few days before Mother's Day. Florence comes from the nurse Florence Nightingale, who was a nurse back in the World War times, which became the reason to acknowledge all mothers around the world. But I grew up listening to Nana's version, which was, I'm the nurse of the family, and we are born in the same month. And I always took it, and it's always been with me since. Nana has and always will be Nana has and always will be my dancing queen that everyone knows and loves. I'm pretty sure my dance talents didn't come from my dad because it obviously skipped him. One night, a few weeks back, Nana asked me where I was going. And I explained to her that I was picking up the girls so we could go night markets. She turned to her water bottle that was in front of her. She looked at me and said, Pepe, ofale ka'a. But have fun and stay safe.
I never imagined that this day would come so soon, that I'll be talking about Nana under these circumstances. I could talk about her all the time, but when we have time. Something I want to leave with everyone before I sit down, or before I give the chance to my siblings, is a Bible verse, John chapter 17, verse 3 and verse 4. And it reads, "And this is the life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. I have glorified thee on this earth. I have finished the work which thou gavest me to do." Nana has done her work here on earth. She has set her example for each and every one of us. She fought through and held until her very last day. Nana will never be forgotten, but sorely missed. She's dancing in heaven with Papa. We love you, Nana, each and every single one of us, as you had loved all of us. Ia manuela malanga Nana leva ai. Talofa Lava family and everyone that's here tonight. To those that don't know me, my name is Chanel Lefu'aleva'i Tanua'i. I am the daughter of Jeffrey Tanua'i. Before I start my speech, I would like to appreciate the Lord for this opportunity to share a few words of our beloved Mama Leva'i. I have been blessed to be named after my dad's mum, Mama Leva'i. Mum, I'm going to miss you so much, but I'll never forget you. I'll forever and always hold and carry your precious name with me. Daily in my heart forever. We may have never made lifelong memories, but I know that you loved us dearly just the way that all of us here will continue to love you. Mama, you are no longer in pain now, so go live it up with your handsome husband, Papa Reza. Rest in love, Mama. Tulo foi lau tautara, tulo foi lau vaat, ma lau whaadoi. Wai la tō le loa lau suafa, lau I ngā o whapa ia for sa, o te sau mai le nuu le savai, le nuu lea o ngā taula, asau, mani wholoa, I o whalima. Ia o au o le matua o uso o le whaki ngā ulu lea o areta, ma o tua whine lea o Jesse, Fofonga Florence, ma le vaai. O te whia whai so talapupu ai familia atu le Ekalesia ma le ainga lua. E whaperetania lau tautalanga. I just want to share a few words of for Mama Leva'i. Mama Leva'i, you have will always be treasured in my heart for who you are, for what you have done for my siblings, but also a word of encouragement to my siblings. Whamarosi, lokokele. Even though Nana may not be here on earth, she will always be treasured in our hearts. To those who don't know, wa'u ole half blood to my siblings, but I will always treat them as my own, and especially to my father, Jeff. I always treat him as my dad, just the way as he treats me like his son. I like to thank Jeff and Joy for taking my siblings as your own children, just like as Mama Leva'i would take care of them. O te alofa tele atu ia te o tau umalawa. Mama Leva'i mi a manuia lo malanga soifua.
Ia, ke longa o loa wha umaku le mākou ia piko la au. Ai le i kuakula vaenga i aku i lalo. Le aso muri lava seo mako ki ngā ko e langa māngava. O le aso lua iwa o le māsinga e iwa, i le iwa e ke ai le iwa e le fiafi. E o marikai mingei, o ke le i lope i eise winga o le iwa le ka au ai longa atu. Ai ngā le pau le melo ke fia wha asoa kuai. O au e ngā fast fulu o kausanga i le aso mua o ke topa. E sola le ki ngā, ai koe kasi le aso a koa la o fast food. Sa au le ilo pok fia poke wha ngoa. Poke ika i fōi. Ai ngā o kakalo ai le akua. Mo se kali po le ale wing o ngeiru i kau ia. Ia ngō whain mako malolo ngā maliu ia mam le asfalaile. Mako moe po le soko ngā i makwhangau. Po le sar mako moe whaila uwha lau kala i lau vaenga. Ka kou, le wali ai se skiu se ngofo i se sile whale au ngā oronga mai lomkua. Ia ala le au ngofale i lau o luk. Ia wale mwhai walang koe whai se excuse ia muri pola rongo ingo waka wango o i le amakanga loku. Ia, ai ngā whaila o kala iei, ka kouka ke loku umale sa, ko sa pole ale ko whango ngō walu ia mam, ka ke o umale loku. Ia mako o le loku. A o le kae a o la ngale sa, e whiala men mako whale wo wala. Mako momoe umale lounge wale ima se koe fia moe se boku. O e ala mai a choi sili a upole mo walai. O vea ku, whaila o miki luma kua. E mai pole ala o miki, whaila koi. O le mako mukuka ala, e e lau ai. O le maa sangi ala ki ngā ngei. E ia i alang o fōa, paure o le kangaka e ula i kongo le whale. A ula langa sikaleki, ku se whaasangar ngo fōa lau ai ngai le wō. O lunga kolonga ulu, e ka kalar whamalama. A e ula ula le asunga i luma le mele i le TV. O le skairinga le ula le loma kua. O ke usu ala le kae au, o le me masangi ale ia maa ua matoi, o le kangaka e mua ala, e mua sa o le mukuka, e ngale ki poki e walanga ki o le kae au, e ka penga lang ki o nga fuala au. Ia ngalo wala o au ia whaimela o miki ngalo wala o savali mele mukuka o sau le singi. O ke molu mele mukuka, ai o ke ia lai sau wha ilo makua i lang ngofua lea. Lai ula lang sikariki. Mananga pia papae, maanga ia pia papae lo makua ia i pattern lang mumu mo. Malanga skafu la lai whai. Maanga walau nguku mumu ia mananga maka la lai. Lai si kaili venga nga sikaili pia lai alu se. Pia lai alu le loku. Pia lai saungi alu le loku. O vea, oi! Wai ala. Ia ngar kilo kwa ia au aka. Nga aka ve mai. San. Rei ma se ki ngā. Ia koe a? E mo whai langa e kūlai lunga. Ia e rei koe kari mea ngare kūai lunga. Se ngare kūai lunga lunga kū whapenge. Mai vai. O lo ma whau la ua. Ua wingare ua kei lo ma whau wa pe haere haere moi. O pupula loa. A o popula e whaulai ma ke moi. Ia ala mai ia Joyce. Si mai pulai mo wa vea lai mo ngofungofu. Whea kusua. Whaila o miki loma kua. Ia e mai choi o. O la ua sau loma kua e siasi mai ia. Ma whakau mai. O ngā hia lo walu fia wale koe. Ia se ki ngā i o ngā. Le ngā whai langa cancer. Whapea oi. Sao voila choi e maa. Ngā ia voila ku ngai choi o le eku. Piwa maa whanga. Koe venga le laka. A leu vola a makanku fesiti ma fau pole a leu wingo ia mea. Ia, mam, o kero o ika wa e sola e kere i whai mai e happy birthday pe ke pese mai fo e whamanguia lau fase food. O karikong. O ngaruenga fua ia le akua. Lewa i loe le akua wa usa ungi o ke whaasanga ngei lau langi le aliki apolo e kumaya. Laua e malama ma wa karikong o fo i wa malielo ki ngā. Wa mawhaingo o wolanga o alo langinge le sosoangi a joia o kafa ia mga masi mawhanga. Ke longa vo mafuanga vo le wala inga ready lo makua e alu. O ngai lo wa mawhaingo mako wolanga mako i le sosoangi merko inga ilunga. Ia o se mori maunga ma se kamwhainga aku ngā mako pikola.
Ia o le a whaasolo ka kukalame ia whawhkai lava toi ma sia whangan. Ia whaua kulor ka kukalame i le uso ia mongukia ia whapea foi le wharkua ia fili ia ma loalo. Rera. De pelo. Ya, momon fata fatu wa fioma patele le paia la slasio mo paia le tua pe wo mai masan pe ai ngalua ya ko fa longo lai mo mo kamai wale ya se mo ia o le mea ngai loko le ngai vanga umai ya unga ki onga kom o le kalanga o mako e kia king kau ko ngama oe lunga lalo o le ngoflo ngakom ke vai ya umaka maki a mau popo bo sango ba ngai ya on mangu ya fenga la inga le ngafa mai se lang langa sfanga sa misia mau ki ngari masinga ngi e amaka lo ke topa sa le check sa mulianga makief so o ya so ko lua fili aqui ora me maria o lor se furu ko malo ia me alo fala le mamia se o fa ngau so ko lua o nga kuangange mo ngos le ko u mafuka isio kuangange makua ia o fa lua ka usama me alo fa ngama o fakasia mako mo kuangange mo ngos o le winga lo kala fa yak e o ki fase food o ke ko ma sio ko lua o ke murian ke ai la ki fa lua ia pese marke ke la fa ko ma lo ponga ia fe me alo fa ma lo anko ma dia ia thank you very nice ia pawan me o ki fe ia uia vai ke le akala va ngai ai o le pele asio ki ngama so kama si fe o man ko pa ia le ku o mako kai ko rua kulo le fianga ya fa ko sala ya ke sia le si kama kausilia al mako le fianga ya patele nga o kia finga sa wi fia masa wa oma ai sa fa ko wale ko ke fanga ai ki nga kaus ya le lang fa ya lang fa nga o ke ke lo fanga ya mi silong kama vai le ia o kiuma ya e me la ola le kapika malo e benik ya la foi so mas que ia vai le melo ya o fo fo usamo so la ma serio se la fia foi la wa kapangi masiri mulia ya wala kia lele ya PIC ya asio ko wala mo ko lo mulia nga ya masiri se e ko 13 yo kaluai pa ba yo la ya lo ya mario la sio ko inga ya o me alo fala sio ko inga ke uma no mitira ya sio la le ole ale me da fingo pate ya ole ngala ukala ese le pelo o mako makua o mako ka lua e sasa o makau fingo fukani po fa ya ba kulo le kala no kinga abai loko lua vai ko lua vai ngai o ma ke a mako awa o hi vai au kama ya ba o kia e fa ko kala le aso muli ama teksa kuya kef ayo wa o me fa ya ese me ke sa ke mo foi ama mo se o ma alo e ma se fa nga apo mi ko ya saki wa ke mi ke ko fa nga luenga me lo ko lo kia lo ngai mam de la mo fa ka sia lo kinga ai lu e vai mam
o ngai au o kia si ma tio tenga buena ya vai la e o markemi e lo ke o la fia karia la pede sa ku pepea lo ki fia o ngai fa mong yang ale le mangu ya kamala po ai ko wa ko fai o ngi mesi mangu ya ma ko wale ko e le la yo kia la kamai wa ko la ko songa bo lo ko fa dai mo ya mam ai ala mai ui ai voi mai ile o la ba kau kala mam kem ya apa la kala mai ui afe filma ka ba kibak film fenga luenga ko be kia nga moi ya e foi mai la ba ka yo mga ai la uma ema ai metan ya la ke ko fo ma suki ga bak bak ka ba be de moi nga mam bak mam ya bai lo fa nga ro mai lo wat ya wa lo ya ya ile taxi lo ko mai lu ko ke lo ngoi la me au ke lo ka gi au ma familia ma in the name of the Father and Son of the Holy Spirit ia Malaysia mea ese lo fa ngongo o ngai o fai po po e fa casa ai mo mau li patele le pa ia le ulo o kambai e pope mo e fia mapulo ama ko ai vale ala lo salioso le ai ma se lo la lo salio la ku patele fai la so mo mam la lo salio kagi ai lo se ba o le lo me la fai a ko fia lo ma vai ngalo lo salio o ma ya tia ai o tau ne as o lo fa na we amalanga ia o ma tua ma lo fa na Samoa e o ma singa Samoa e mo ila vai le vai lo fa na wi le tamalai ai le ma fai ngo ese malevi ele ai e lunga le lo ko in o fa mang yanga langa me nga lo ki fia amang wi ya lo fa nga bi ele li ai se mai pela u se fia ko la wa kala wa ale ba ai mam kamaya ele se va ya yang harus sistema ya ai lang me ai ko ya lo wi ai amal ko lo le fa se la kala wa kamaya e kala ngo fa sa mo ya mam ya ba nga yang ya ka re se fia la mam kala ngo so ga yo au kamaya rit no wa le fa sa mo le ono yesu amen. Mua lava le whawhetai ma siwi inga I lau tātou tamā, mo tātou ma whai ana poto mai le nei awhi mo le sauninga mo le tātou tinao, pōne ana le waai. Whawhetai a whionga pātele ma pātele mo le nei awanoa. Tārofa, roi ngoa a reta wa ori tanwai. O lo tamā, o moa ngutia, moa ngutu tia afa tanwai o lo tina o fili e tuale tanwai mano usula I titi dea o auto fanga lu tanwai nana leva ai o si tina alofa o si tina ngalue o si tina fatua tua o si tina tautua tele o taimi e fai mai lava e tausi nana ma papa o maatua e maaua tina ia fai le lei le maaua ngaluenga o ia e maalosi ai le ua sola. Nana, whamangalo mai ni mātosi se, ma le tausinga, le atua hai ia alofa le atua, ia maua sono fuanga tu mau le lang. Nana Leva I always did things for us and made sure we were happy. For example, she would sneak us food and money so that our parents wouldn't know. She was the life of the party. Her smile and her big personality always made us feel welcomed, loved, and never out of place. Thank you, Nana, for all you have done for us. Your grandchildren will never forget you. We love you and miss you, Nana.
O le a whauma, ni mā mori mau, ni mā pese, ua usu ina mo ia, ai rei malanga i Samoa, ni roa whesfuru iwa. Sau, ia oe lo wau, lau pele siri. O le ata te a ma whatofa. O le alofa mo oe, e le o mau. O le a whai le a mawasa i lo tawa. O le ira muri ankele fai kalo ki a le ula vea kwa i umamako. Ia, fa solo per ka ko Paul Kalame. Le ua ho aku ile ulmakua fo fanga mongi al lomkua. Ia ma ke longa fo i ole lasmoni mau fo ile ar fanga o lomkua. Ia nga fa umaku le o lako kaimi le pese grandchildren. Tulone fio le Eucharistia ka natu pa pelo so patel ola le ko osa u fam kalanga I pa sa mo le osa mo ai po pa u le so pa u to fa li am pola ya o lo mo o juna areta tanoa ya la le ka u makai a lo ngoka o Mr. Morgan Tani. Ele sa mun mau. O ngole wa kasfaki nga le nga wa le la fa se kala popu merkinga kaya. Ya me se foi ka so anko. Ai ku le ngoile ki nga ai nga mar fanga. Ai me se suprema ai nga mai wo lo fio me fi mun mau. Ya so ngai la ni sa ngopa ke a fa kula. Mangaya awau mai le lua le wa kasimra fai kula iole so mai lumali o se fiance le sarkang o so ko lua le o tawanu fai nga au pau sa ina amoso to flau le la fa la lo ko nga ia le ma u fanga ia ma kala kala ko foi ma komun mau ai so se kala fa family umun muri foi le
to be continued. Kai aura, I have my annual came I'll be back, John. See you tomorrow. O le tau whaoso so tā mai po i mātou le a mua. Ia, o le leo le ala o mua la vea kupe e loko vai vai umar whanau. O te whaftai leo pulim ta i tai o nā se awanoa matango whio ma whaina tu ina mai au te whai e se moli mau. O le sa wha mui mui ni o le tamau le ainga whai se mātou tala. A le ma te nofo ni lalo o ai eu mai au le tamau. Whai mei avatu telefoni. O na avatolo telefoni ai au vai atu. O te tope mai le matalanga e whapea. Whai o estatu tala ne. Ai lango le whai au le tala tai au. Ia ona whapea atu lea. Ia wale lei o le opola a mai e le nganga o le li o tau tala ia nea fiafi. I se moli mau fwe wingai man mafitanga male tina. Ia o le nāre wha moi moi. Wa luas fufatau sanga o le maa mafitanga. Wa lua futu fafo ina tau sanga ia o ma futa e martina ia le vai. Po le afionga fo ia tonang tawa. O te le saunia se moli mau ia e petai o lewa faa. Wa amai le avanoa ia o te tali se paia ona o se avanoa faa auro se asia ona lau maua. Pe ona moli mau se tasi o tuangane na se imawai atu. O le tinani el pele ia te ia o matone o whawhini, se tulau. O le mawhanau e to tolu, to lua mali liu mali to tolu o lo o toi fuwa taimi nei. O le onu matua leo, le li leo maiko la ie, ia o le tamaita ilo na lua leo, pe vaya ia lo Emma Bernadette, ia mani le li le titi leo fasalafa ata. A o mato mafuta ai malino matua le nei na o fatu ano fatani atu i Samoa. O lea ta una tu pese me o la o mana tua ina yo ia o aso fa nei. E ia me mana tua e le e foi me man tua e fa le le. E tasi la val kuka sa o sa mai lo ai ngau te lo fa. Not subsui pai pai. Po subsui leta o subsui wha wai. Ina wo of noftane mai lai levi. E pau lava le nao le kuka o te kuka ina a whaia e subsui pai pai. Ne subsui pai pai. O marwai aso subsui pai pai. Whai mai tala loma tuane. E se kuka e se te lo fai. Yo inana wa o ina mai ai. Whai ngau le kuka le supo le lau pele. Ma le whaongai no mau keni e whanga e tamaiti. Walo matua nei peo na ta ora tu o telo nisi. O se tamaita e fo mai pas. Pe lau ina o whaongai na le telo lau la au malan tala ia tiau. To anga whanga tamaiti i lau la au. Ma fua la au. E ola malolosi ai ma la popo. E pe lau nto tanga i mai nei. Na mana no fo pai e tamau le ai no. Taimi nei wa whaamanu e ina wa size 7XL. Wa whapena fo ona whaamanu e ina o matua i mani whanau. O se tasi na whaamanu yanga na maunga mai tinale nei. A o mai tanga ile ali ilea matua se tu lo sauninga. Na mate ti e toa se tasi o afiafi piki mai le tinane mai whanma. Ina wa manaba. O te lo lopo mana toina e tamau la inga. O la ole ta wala fio anga e fal mai le watina. E se la fal mai inga lue ai o ia. O na matanu atu le ona tule la o tamau la inga o talu tone fai lo lom tua o le o matanu. No sa valo le tono sa fai le no fo talu atu. O tumu lava le laina o tina mai tanga se tu lo lava sauninga.
Ona o latu lo le peto to lima tina o latu lo le o sa fa. O te le fa lo tina o le o taunu. Wa alu al fa solonga o tina masalo ai ona o le umi ona o walu tono le ala le na sa vali vali atu ali tama o le ai ngai tono. Alu atu lo le o ngeno mai ai sa fa o taftafa se ma fa tatal. Ele ile vala van sa fa o tama o le ai na. Ai ma fa longa tu tono a o alu lava fa solonga bala au mai lava le tina ma tanga ma malanga tu tono le poto le lava o le si fongo tina ne yo lo fa ya ta bala nga ele 11 sa fa tu mala nga ta fa bala au mai tina ne al watu le seta su tina peto to lu ai ma fa longa to fa peta la lo matua senga seto angata ele mal mena le ngata ti ai o to lu tu lo lava lo mutu maleafi wo te fa to fa lo wale le lo matua e oti a ole nei te mai tanga o fa ya tu lo to lo wo fefe sa o mam ana sa o lau talana wa levanga kia ya o lau kama a le lava wai alu o le lava mate mafuta na wa mama langa se mai o tele yo me fantai te an fanga lo mtuane sa onga ta u ala mana o mama lo mtuane le faina ngalo o le ele ma faile no mtuane ona ya muy na le tasiti le si tasifa fine le tasifa fine ele ma fa no fa no lo matuane na te fa ya mai se tala o le tasi fo tuangane ile tasi uso tasi la vale leo ma atonu fo le ma fo angale na ele na ma to fa fani ma uso ma taito lua ma fa na uma na va ne le lo matua ona la na o ngale nei e tasi la vale leo e tausi mai ma to e ia la tala fia fa matala inat ai o te loa o ti te taimi ai na ona fa peat tolong tawa ia manuela o malanga o ani vai inga mani se ma o malfana vai fa taimi o te mutu o le lo matua le o te mo ia e foi taimi vala au mai ai mam o te fai atu ia se tala wa o te tautala sa fo ia mam ai o le amio ngongo, a tule ngongo, o nalu le ngongo vilfa o solo matua e vili malelo matua. Ma o le wha maoninga o lau tala lea ilo o alofa moni lo matua nei. O le ala vas wha iungo te whaia ia ngongo. O le taimi lawe wala au malo matua nei a tiao. O te wha mangalo lawa ia te ia ma te tue te tala sea vanua moia. Lua nei masina talua ia ta o te silo matua. Sa to ya mi pa ai foi le ilia sa to fa oso foi le ilia sino metu e vala wa ti stali e ta o la talan fai ai wa fiu e no vala sino metu nei tawanu masalo to e pawa nei o la o ta sanga ya ti oi ya wa matala ya senga lo fanunga tina ona o le sa o lo sanga singa o la le na la ya no to e tala ina fatto ate vatul atola vala vale ila sa tongi no mat pusamel ai sai minele wai malanga o te lola le se to e fa manga luanga sala le lilia o le la mato mali le mal ofana o le la mato mai lo wasa mon molitina ma mo moli mai ai inei o le atu ai lo inei e fai ma nanga luenga le tau sa vale e asile tunga mautina o te lole alo to tele la fana we fayatu salato moni mau ai na sina tala pu na mo se mato tina o te alo fatele la vai te ia ai ni o se mani o vai venga le ta maftanga ia na ole tua la bana te sila fiali tangata malana tausi ia mato te alo lo fayate oi manuia la malanga le to foi mai o te fai ne tau talanga i le nganga le loto mawalalu ma le atu fatele ya te o tau mawhana afia mai le nei afiafi i le suafo Yesu Keriso. Amen. Ya kisi la ya.
Hi. My name is Arthur. I'm in Fa'asalafa, Arthur Tanawai. I may not be able to speak Samoan that well as Areta and them, and I won't like sing you a song or something, but I just want to tell you the few memories I have of Grandma. I don't really remember much about Grandma because she raised us when we were little, and then we left to Australia when I was just starting to get older. So I really envy those who remember her. But like my siblings who grew up with Grandma because they're the oldest, but last time I saw Grandma was Christmas when we last came, and I still remember her like that green dress in that photo. So when I was making the PowerPoint for Grandma and saw how old she's gotten, I really regret not being able to spend time with her. I didn't really feel like I had much of a connection until today when I remembered lots of things about Grandma when we were talking about her. The biggest gift Grandma has given me was probably my life, because when I was a baby, I actually wasn't supposed to make it, but Grandma was the one that saved me. So I was like choking or something, and then she like started, I don't know, beating me up. And then I just started breathing again. So then, now, yeah. But I'm really grateful for Grandma. And I'm so sorry that I wasn't here for most of my life too. So I could tell you properly that I do love you. And that I do miss you, but I'm grateful for everything Grandma's given to us. And I'll always remember her as she is in that photo. I always remember how kind she was and how she used to always smoke in the mornings. And how no matter how much times we told her to stop, she'll just smoke again. But thank you, Grandma, for everything given to us, and I love you. Yep, sorry, Kala, see, Kamalo, Australia. G'day, mate, how's it going? I'm assuming most of you know who I am. And if you don't know me, if you see there's a bulky man in the back here, I'm his eldest son. And I'm one of the eldest, I'm the eldest of Mum Leva Aiza grandkids. And as my nana used to tell me, she would go, Michael, you are the funniest, the smartest, the most good looking out of all the grandkids. And she wasn't lying. Growing up, I spent most of my time with our nana, and she used to nurse and care for me from nappies all the way till when I moved over here to NZ. And even then, she would never stop making sure that I was good. It felt like yesterday when I came to surprise visit her at the beginning of this year. And now I'm back here, Mum, to lay you to rest. I'm going to miss your phone calls on all of my birthdays, and you calling me saying your wishes for me is to be a Bakele. Sorry, Mum, we'll change our plans for you in a minute. I have 2 sons back home. They are Mum Leva Aiza's first great grandkids. What breaks my heart the most is the one person I wanted my 2 boys to meet was you, Mum. But I will come back with them and visit you again.
This is not a goodbye, but it's I'll see you again. And say hi to Grandpa for me. Love you, Mom. Ngiro malanga. Talofa wo maino. Wa ua alo pepa iai nene alo ema tanuai. Wa o ole second eldest granddaughter, Mum. Sorry. Momon si ivia le tua awa wama whaina tato putu le nea fiafi whaatasi awa le service Mum. Te whatoe si atu o le a whaperatania lo launga awa titi se se atu so whasamo na whasila i a wele o lo launga. E tele le au vaenga sa o mai angei whe mai o lato o le pele lo matua. But I have a video that Mum said I'm her belly and the prettiest and the bestest in the whole family. As you all know, a lot of people know Mum as a very godly woman. She loves her family dearly and she's very strong-hearted. Her heart has always been within this family, and it also brought us all together today because she decided to leave me here with my parents. I'm not crying because I'm sad. I'm just happy that she's no longer in pain. I was one of the many people who witnessed Mum before she left. Oh, Mum, lima mafutanga. E o te a, e lau alo ka'a, alo ka whāso. But most of the time, I just spent my time with her. She was my excuse to not go local. And even though she used to oke me, she would always give me money and tell me not to tell my uncle. I'm sorry I have to cut my speech short tonight, but I'd always love you, Mum. If I saw me to Mali of time. Ai mato tele no foi lalo, ele mato pesele fia wa lofa tu lava isia matinga ake, Kerry, fa mole lava. O vaenga lea, ia o pāti o mato ainga na au mai nei, na mato mafuta, ia sa avia fo imale mawhanau. Lina,
maruru te la fia le mo aua ilo ko fi ko yo ma ko pesele e ka le siro pa yo ngatai There is beauty. There is beauty. 1, 2, 3. There is beauty all around. When there's love at home, there is joy in every sound. When there's love at home, peace and plenty near above, smiling sweet on every side. Thunder softly swinging glide. When there's love at home, love at home, love at home. Time does softly, sweetly glide. When there's love at home. Pastor, Amen. Ya, leo wa mai atu ya mori maua le whanau ala lomtua, ya e wala o tulo i nga grandchildren, i o le taimile nei o le tau pese e whamawai ai ya mama. Ya o ngā solo mai le whanau i lunga. E o leo te mai tau atu le mori maua tina ya skeke. Whaapea o langa kuka o le sapsui pai pai. Ai onga o le supo lau pele lo makua le nga whaasingo i ai. Le wala inga la poa ngongo. Ya le wo o mai ngengi usila ai fa mai o le sa we mo mori mai es kamo o moke ni ngai keke aru ma koe ave ngongo e oskaria ngai ka ngore koe fai i e sap sui pa a kongo e lucia ya wow are you guys ready Saya Lala where are you guys Ya, are we ready to haru kako? Tau fi mau i le whaatu tua
God is good. All the time. Malo. Uma. Ya, malo kis. Yo le fa solper ka proclamer la ngwa mak foi mo bela fala. Yo kan ngai kala waila mo. Ise sui fo e mai le ekalesia lo mo ko sa fa pe on ka ku ai lo ngo la nga ko isa mo. Le kalesia ke di sale mo. Ya fa pele yo ya iso si yo le ku ku le ngoi ile kinga foi a pole farkua malo loia fa pine mo le silfio le aufia o le farkua le sa fa pe un alue mare marca ma foi porque a kongo ya ka lepo puali yo la u foi sa kausia le kalesia vai kan foi o kau ku elom ku le kalesia sa mo. Ia, mamalu pia ia le aitu le fio Yesu le Palestia. Fio le fio nga ia pātele Josefa, le fio nga ia pātele Michael. Susu ngai whawhia ngainga mo lātou whalitua, pa io ainga na lua. Ia mai se fo i lātou uma o whai ona poto mai le nei po. Mori mawina fo ito e sauninga po o wha sauninga wha le ainga o le tina po le uso e ale wa ai. O lo wingoa o whaapine ka lepo pupuali. O a foi o lesi sale i moa. I le pito nuu leo salpo ai. Ia ai sa lala pea ia leo sone i le vi. Ia o tele i maasani la ia lewa ai le taimil na. Ai ina ua maasi itia ma lo uto o lue le vi le tasi iwa i wavalu. O isa a mata i lole mafutanga maafana ma le tina ia lewa ai. Ia po le falitua fo ia lewa ai. O sina tala po la le matou mafutanga faa le au lotu, faa le ka le sia le visa le moa. Taimi mua sa mawhelua e malewa ai. O te maita wina pea ia o na winga. O se tangata e tau talatasi. O se tina e loto toa. O se tina e loto alofa. E le fatua o ia lo na alofa. O sa tina fo i tau tua e ka le sia. Fa mua lava ia le vaai au whainga luenga. A fionga i le tua ingsa. I fa pea fionga i ti a kono ma fisosoani. O le vaai fo i o se tangata e whai mea le lei. E le o se tangata e whai mea tilo i le ka le sia. Po o pai ma la whai. Po o aia ma whai na whai a lea mea. A o aia le ma whai a le ai. E tutusa o matangata i le sila al tinapo o falitua e ali vai. Taimi uma lava mau te tale no ai. Ia mawhai fo ni por kalami e whaale au lotu. Ai mai se lava i sauninga ma pese mtulanga whapena. A mato tala noa ne male uso ne i ali vai.
e fai mai lava ia o lana au nanga i le kalesia. O te tali tonu fo'i, o wha manuianga ia wali lingi e lea li il neiti nā, ona o lana tautua ma tavela. O se tangata e le nofo whaapea na te whaia mai se tala o se tasi tangata, ia po se tasi o le kalesia. Pāwal me le fia le vai, pēha o le taimi e whaia ia lofa o le au whai ngā luenga. A mai ia lofo sia ainga pena le luas fulu tāla, pe se fulu tāla. O na ote lea, o wai pēla vana maali e le whaafonga fo i whaalongolongo i mole mauni so whanau. E ote tele ia le tinani ia le mai. Whaafewhea no tau au mai ia le nei tupe i titi, e tausi e au whai ngā luenga le lua vai aso pole maasina atua. Ia, talatala noa mai ama, talatali e, o whea tina. Au e te popoli, e lo tu la fua ina la vai lea li. Lana au whai ngā luenga. O lo iai fo i mose mala au perfeta i, wa stal tonu o se tina, e te mana o e awane iai se me whaale tonu, ai meise le tau singa o le au whai ngā luenga. E wha mua lava ia le vaai ia le au whai ngā luenga, o wha la potonga, o lana au nanga i le kalesia, e ala le o kalestia, ia ma le fola ina o le upo o le atua. O leisi vai ngo te fia tala noa iai, pei fwona maua i muri maua le whanau, maniso le ainga. O lana au nanga le po lana tautua wha fō mai. O te tani tonu o sale i mua, po le vi a tuam sale i mua. Pau ne o tangata e sulu uma iai pe a o na mafatia tangata. Wafo o le tangata e tali manao. Alu atu tangata e sulu atu e sapasapai e le vaai. E le mawhai o na tuu e le vaai. O peile va ai o se fo mai ale vi msale i moa ai le sta mai tai fo mai ale atunu o sa moa ia manisi o vai ngole atunu e ngalue ai ia le palitua ne ia le va ai o tantonu fo i wasila fia u malava le au fainga wenga i sa moa fa pe fo le tele o le tu ai sa o le tangata lava le fe o lai le tu ai sa ia fa pe fo le au fainga wenga o fuala au o vai e o fo ila le tau singa mai se lava le au mai suka pe ona ta uesteti ia wale makto a inga fo ia suka lava i tai o le mtau tia o le suka ia e alu atu silo matua nei ma fa e lo atu ta o atu tu inga me te tau ona tau sia ai fai mai le tala ale mato a inga le va ai fa fe tai lava a wa uia e le ia le vala au mai lo matai a le te ma ona o le a ia me te fia ai o fea tu ia wai whaafonga la ia i le vaai. Ia tātou tu oi pe whaitalia le au mai suka la tau ia ma tausi la tau. Ai whaaftai la vea te oi le uso le tau longo. Ia ua fo ilo sila ia maua pea le tamao le a inga ia se tino malo ina wale whaatino ino ngā rue ngā le atua. E te le mano no ai me te fia tau tala le maafutanga ma le vaai. Ia ai tali tonu ua whai fo isi vevela o le whala le neia fiafi. Po o ele fa pena ia sa fa mtalanga o no le maftanga ma le tina por faltua ia le vai a mato ngalo lue le kalesia i le visa le moa le vai fa tai mo me le u mala vasa e faia mo mato ma le au fai ngaluenga fa tai la tau singa o le amisia lava oi le tele o me fai ia mai se foi lo talia ina o mātou tangata pe a suru atu e mo o mia lau sosoani ma e o tino. Ia tafi mala lau whai ngā malanga, ia mau o sau nofuanga mau le fio anga o le atua e whaavau. Whaatai lava, Jeffrey mo le avanoa, whaatai fol pa i o le tātua inga le ne pō. Ia o tato ia pe le avno le visa le moa le kalesia ia wala ua tu lau sunga Reverend Taftolu o lo avno le nei ia mo le silafia o le aufia ia o Taftolu o se tasile o tamfa na o le visa le moa o lo fa peang lui le e whakasai o ne anga nei ia o Taftolu o se tasi foi o alo le visa fa pe foi ona tausi foi el lom tua i lea taimi ma lea taimi
fionga patele. E mua lava na whaatulou atu a sori tūle. Maru pa ia nei. E fio ai lau a fionga ma le maro le au whainga ruenga. Tu lou le pa ia o le kalesia katoliko i Pelmi o nei. O upui tua bao masalo ua sopo le senga i le whaolonga lupe a tautai. Ia po o se manu vale fo i waia solia le fongatia o lo seu waia li seu. Mea le anao na whatu lo watu. Lau fionga pātele ia malapa ia o le tāpua inga. I le neia fiafi le tāpua inga malu. Ia tu lo foi le pa ia o a inga iou. Iou mamalu tau langi ma mamalu tau wee. Ai malo foi le soifua. Ma le langi e ma. I lo tu la i atu. O te leo tu la i naoa. O te tu la i e fai masui. O tupulanga uma o le nuu nei o le vi sa le moa. Tupulanga le lei. Tupulanga u la vale. Tupulanga le anga. Ia maso se tupulanga. O si upu e walua i eilo ma fau nei a fiafi. O le upu foi lea mai mau pe ana mawhai o na toe li liu i tua le vai o le wati. I wish I could turn back time. Se i matou toe wa ai a matou wanga sa fai. O le vi. E lua fale o tupulanga i nuu leo le vi. O le fale mua. O le fale i eilona i ngoa matango fie e iloa uma e le sau mai fale arupu e tau i le vi. O le fale i ngoa sau maleosu. E tau loa le fale lea. O na iloa loa lea tangata. Ai mese asale i moa. O le fale o le tupulanga a le vi. O lona winga, a tau le fale o tupulanga le vi. O le fale le leo e le ona e le so ona solia e sesi. Nei manatu se tangata sa le imoa e sa o le fale le ai. O le fale o laino nofo maita maiti tataa o le matonu. A o le fale leo. Sa leo ma pui malu e tina ia le vaai. O le sa tausi a li i le afionga ia patea, si o mātou tamā ia areta, fau a tanoa. O le fale leo tupulanga o le vi, tu laulo ngutu ma le afi, o le fale leo, o le sulfa inga o le mātou nu. O nau sau no atu tōtele, mātango fie ia i lau whalong. O na wo mafau, tonight is more like a reunion for every one of us. O tupulanga, mai maui, pe ana o mai le tupulanga, se i moli mauina lo mātou tina fai tō tele. Toa la iti le whanau le vaai, na pa ui foi lona to ala whaautama se i tulou. Au mātou umar whanau le vaai. Anoa, tō tele. Lai ta taa solo isi Australia. O te rau wheatu o taa tuai mai foi te ingo mkai. Te rau wheatu o taa tuai ngongo Morgan ta. Lei o lai junior. Lai foi e ta taa solo isi nei New Zealand. Fiu e tau whamau popo ta miki taa o matou. Ia a o tangata sa matou mafute e le whare o tina le vaai. O le whare lona lua i le vi. O le whare o tupula. O le matou whare. A wār mātou whare, nā wā sa nofu ai. O le mātou māwhtanga whātupulanga i le vi. Ia, mau te loa umare o li i o Morgan, Jeffrey, Maafa. O te le fia whaia voi la se tala e winga le o li ia. Pau ale mea o te mantua ai, Junior, Afa ma Jeffrey. Wa ainto meti o matua whanongo tāsi no matua le vai. Wa aini to meti e fiu le no matua tau wala au mai. A wala au mai ia le vai o lai mau te tu lau langa leo te
O te whātu lau atu fo I sunga I toi ina o sia mātou e ka le si o lea, o le suma alala mai. I o mātou o langa whātama. A whai mātou I nunga I tua o le umkuka o whaua. A wala au mai lewa ai a junior ai tu de junior stam o Jeffy au lai titi a Jeffy. E le fia tali ai tu, talo whai. Ia le umatua le o le isi se toi wala au mai ai. O lewa ai, o la umoni mauna o sao e whai. O lewa ai o te whaata waina, i le upo tuspa ia. O lo I le tusi o ke nesi. O le whawhine. O le whawhine na whai e le atua. A o le whawhine na whai e le atua. O le whawhine au ngā. A valiant woman. Bravery and so gracious. O le whawhine I le tala al kenese. O le mea alofa na whausia ina whaapitoa lava e le atua. E le aiso na tau e ui a e taungatā I le vaai. Na nganai tau tala I e whataoto. E sili atu lo na tau I lo penina. A le aise tau o le fine I to tonu o se ainga. E le aiso na tūlanga aloa ia I le anga nuu a Israel. E ui a alfa fine e tau o loa I le vaai al whanau. E le ai foi sona tūlanga tūsia I to tono sa whainga le atunu. E ui a o le tina, o le whawhine, o le tangata aloa ia. Ai o le whawhine, na whausia ina I le atua e whaasino I se tani, o le tina ia le vaai. Na whausia ina I le atua e whaasino I si o mātou tamā. Ia a reta, faua, pātea, tanoa. O le mātou tamā, o le sa mātou whaamatua ina iei le tuu I to tono le mātou nu. Le toe ina ia a reta tu lou ia suafa o whaasuafa inai. A wale ingoa lava leo toe ina, mātou te ilo ai. A o le toe ina o a reta, te ilo ai sila fia umar tātou nu. O le toe ina e mālie, tau sa fia, tau anga whau. Ai ula vale foi toi ina I ona tala I tua atu o lona o langa tupulanga ia na mio. You know, there are few black and whites. Ai le sui ai, o le tangata le lei I le mātou mai tau wha tupulanga. A o le lei o areta. O le tinale ia le vai. O le tina sa ia whautua ina le tamā. O le tina fo I sa sua malie ai sa anga le tamā o areta tūlou. Tūlou lo ngutu malafi. A le mātou tamā I areta. Ia o te leilo ase pelo I sa vai. A pelo ale o polu ia le mātou o langa whatama. A mātou la iti. O te leilo pe pero whapena ia sa uso o malesi vaenga le mātua. A pelo ai le o vi na vai te ele pe pelo voile auto inga pelo voie sua mali ai le olanga fata awa a fai a reta le tala la titi ai a on fate le to ina pe ya memo ai fai ya nei me o fa longo me asilo matua ma ata e la vale ata ma lau fonga fia o le vai tate lo ai pelo tala to ina la fai. Ai o le tasi nei o tangata o tau nuu lava ia te ialo na suafa. Leva ai in English for the sake of few children and grandchildren means unseen. The unseen value of a woman. Her noble woman and her charisma engraved the best man known to be a gentleman, your grandfather, your dad, and our friend. Ole
O winga le iloa o le vaai. O tonu a ia lo na ingoa. E le iloa o na winga. Ai iloa winga o le vaai. I le toe ina o foua. Masi ana whanau. O le whanau o foua ma le vaai. Mato tupulang tulo o tonu na iusi. I am more like a big brother to them back in the days. A wā mātou. O le mātou, e le tele ni tangata ata mai o man mātou nu o le vi, mea le tau whaatau vāina, le mātou nu ui le atu sane moa. O na whai mea mātou nu, e lau e isi nu tu lau tele tau atu, e lau e isi nu ui an mātou nu o tamaiti ai vālea. But we are not ai vālea. We are just happy people. Ai ar feitai o matou, a matou o feo ai fia. So, these are my younger brothers. Ai le ai lo se mea te ai en matou fale, e lua fale o te anga iei, a le fale o le vai, wa te loe ma wen mea ai. E le mai maua voa te mea te safari se mea o te le ai iei. Ia, o le winga na lau tala, wata ungu ua ia le vai ai le winga o lona ingoa. E le vaia ia le vaai tele. A maa futa ia mātou nuu whale lea. E tau o sau maleos. E le vaia le vaai. Ai a ngai mai pēr lan tau tua i tua atu o mea le mātou te iai. A wāo nāua tau sila fiau. Io le vaai o le. She's a qualified nurse. O le tamaitai fo mai pasi. Sa le vaia whenga, le whanmai whai tū mālo i le spito, ia tapuni e whenga, a ngā ia pia, whasolo i leo moenga o te lei loa masalo, o leo moenga le ia i nei a le lo matua, lona winga. O le atua ana e tau ia pia, ia, o le lato fo mai lea sa iei nātei. Mau te o fia o whalongo mai le saunoanga tamo o se rafi o te le lopo o whasua whaina se rafi. A wasa iele a nganga mato nu umane i tū māloi nāsu. Tu lou ala o ngutu pātele ma le mamaro o tāpua inga. Tau te tata ātou te umai a le vai. Tau te ta oto umai lumo le vai. A iaila tangata e le ta oto i lumo le vai. Ona i lo foi leo le ngau whata mai masa ni on tu wai. Au leva ai, she's known of her hospitality. E loa leva ai il mea leo tangata tali malo. Ona e nongo fia a inga e a nga i tangata. O a inga e tali malo tina. A wai pe tali malo ta maa ai le tali malo tina e alo fiar whan. A wai foi langa i leo lai ta maa ai leo tali tina. E tuli a o e fōringa o fine ai le tali malo. On mea nai ala i una fea so o whale lea. Ono o tina i a le vai. Ia, o le nā o umana o whai atu. Talo whai a le vai. Mai maa ue pe ana. Iai sina taimi o le wati e toi li liu se i whai atu sina tala mun muti. Ai mai mau fo i pe ana fsota i mai whana o le wai neisi o lātou tina. Lo mātou tina. Se manu ai o iei se avano. Peita. O le winga o lau tala o le whawhine aonga. E o ai le taimi e maliu ai. E maliu i le taimi aonga. And we will always remember the day Levi passed away. And this crisis going on in Jerusalem. O lo iei meo tutupu lalangi teimi nei. Wa maliu tonu a Levi. Lono winga. O le ale whangaloina fo le aso. Wa fuli tua mai e lo tātou tina. Ia nei umisa o tala. O le mātou nui le vi. Pe ona o whai atu. E iai le upu e le whai ai se isi lava nu i Samoa. E whai lo mātou nu. Te loa nai tau tisirfia le upu lea. O anga le vi. Ai, o anga ia le vi. Ia na mamulu mai ai le o loa tāua
tui sa vai lu ma le mamalu le ainga sa tuala le anga o le tamatou tamā ia fou o le tangata tonu a lea e ari e ia anga vi tangata whaafiafia tangata le leila na ngangana le leile tautala le lei mea uma a tangata fo e avele upu fo le whaatupulanga o le havi o te leilo pe ise si o le whanau e so o ai to ina i mea le o le havi o te iloe le lata iei afa ai lata iei ia Jeffrey ia ta ilo iei ai wana i fai mai se si a ai o le whawhetai tele e whaia o masui o tupulanga le vi uma o i mātou sa whaia le aua si o mātou nua le au lea e le ai ase vai te mi pito i sirina mi mita i le va ai i le aua le vi pe o teimi nao o tu lai mai e ave le aua le mātou nua a wana pawana teimi na le atu ar vi ma pese matata artata mo lau papa le se au nga ai mi mita al mātou nua ui lea whaaftei te le ale va ai mo mea uma sa e whaia mo mātou. O leo te vai atu o lei ele video. Talo sia o mata o mamai e tupulanga le bio ta ape misalau. O lea wa e fultua mai. E whaia ia mo latou sui. Mātou te wha mawai atu. Ma whaatou wha atu ia te oe. Ma le mātou talo le vai. Ia anga le leile atua. Wha avanoa se no whaanga le langi. E te no fo mawai. Ia e whaatatali mai ei mātou o e o le amumuri atu. Manuia la malanga o e le tina. E whaaftai atu le paia o le ainga sa tuala le afio uso mai lawa la tai atu i sa vailu. Ia pole te whai paia le la auna fausia. Suafa ia male mamaru tele ia te oe tu i sa vailu. I loto uanga le lei i sio mātou tamā ia foua a reta tanuai. Malona a inga. Wa wha matu mai ai se tina alofa. Ma le anga le lei. Mātou te mori mawina i totonu o lo mātou wafio anga. Wa avea ai le whawhine o le ainga sa tuala. Ma whawhine o le nuu e susu ai alo le mariatoa wha le tolu ma le ngau taala. Ia, o le tala lea, pa ia o le awhia whaftai tele pa tele mo lo wamnoa. Ai o te le iau. Ia, e te tauana o whamawai fo iau. Langal matou nuu le mea masalo. Walaki mua le vai. Ana moli mau nei le vai se sio matou. Ia talo fai. E le ai se mea le lei. Na o mea le anga lapa. A o matou tupulanga le vi. E sila fia la vai nga ia matou. E iei al matou taleni e le mwhai. Matou e sisi nu. O matalen. E o lo al fangu lo na fala win. Na va aile pe yo leo angelu leo to metile. O matalen o pe pese ila lo fak. Ia fa mole si o uso so. Ana tope ane au lima i lunga o la au. O te mantua pe le uso ia so vai tu pulanga ma so. Tu lo le swafa o le mau. O so ia a fai lotu so fatasi le vi. Ia e pei o le tau vanga voi lea te wila ia pese au fai pese. Au tata sa uso i oile katoliko tata meito le au a via i oile metisi. Ia o le au li ia le au la vea i amato. Ia mea le lau murianga, tele, whamolmoli. Ia o te fia whamawai atu i mato pesenga i lalo whau. E se o mātou tina. Le mawai ta vita mai o nā tā ana awelo toe ua nuti o mai a ua whapena o ele mana mea
Oi talofa o le ata te tea. Lo fatu e uatai, e vai ai le tino, le uamani, au e o le alilo, I laulupe o le aeso, ma fai foane le fafa, I o le ae talafulu I lea, ma moe ai o le tama. Ai o ni o walofa tu mai le paso poia, mi ai mai ai. Lo sola e tofa we la ulupe o lea, sola ma fai foane le fafa. I o lea e talafulu I lea, ma moe ai o le tama. Ai o ni o walofa tu mau le pasa poia, ai mai. Ja, whaftai tele lau whionga pā tele, mō loa manoa wa maua nei a whiawhi, o aina ilu mtautalu, o le a uwha mā vai si o tina ia le vai. Ai whawhetai le a manoa wa tu ina mai, o mātou fo i le vi tupulanga le vi, o le mea le iai, o anga nu o lota i tasi, o te māsani mai ia, e pei fo e mātou, pe mate e whakasa, mate i fo ai le mamalu le kalesia. Pea mātou solia whanuane. O ne fisi mai se si pe se mafuanga e māsani le si. Ianga nua le si e kalesia, ia, pa ia o le awhia. Manu ia tele ia le whai unga, ma le whaanga solonga, ia o toe sauninga, ma le vale alofa, isi o tātou tina ia le vai. Tō whaaso I fua le vai. Tai no songa le Reverend, ma upu whala I au, ia. Ma whamaisenga foi le tina o le ainga. Ai whamore mole po o ai e o ninga le taawale o lo whafolo whapeo na poloka ia se taawale whafolo le kia NMM 858. Ia a whapeo lo sa lea ia nei sua tule mo se I fialu le taawale lai poloka e lo sa whamore mole lava. Ia o le a whaau le tato pokalame. Ia le ua mai ale e kalesia I Samoa ia mali nuu foi le visa le moa ia ole ase e tulo le tato mori mau I lau sunga mori pola ia pole tatai fono foi ole kalesia le nuu ole atua mori silafia ia ole kalesia le nei na malanga mai lolom tua mai Samoa ia o nei lava I pe miua sa lotu mai ai ia mafuta atua I foi le kalesia ia e mo I lava o le whatoa tausanga talu o na masi I mailom tua I nei. Ia au le maftanga pe miua mailom tua nei a whape folto I nei lo o se maftanga fo. O lewa fo io no lato nuti mea I tausanga o mawai. Ia lea lai wala o tuai lau sunga muri pola ia o lo wanoa le nei. Whātulau lea fio leo kālistia paia. Ai o le a tau whapupu le mori mau whaisina o meo le tātou a fiasi. O le fionga I atolonga taua ia whaisi o meo le mātou maftanga. Pe on saunua ia Jeff tausanga umai malanga mai ai nei e sawa mātou whātasi le kālisia. Ia mawhana tele maftanga ma le lo matua. O lo matua fo e le tau whamasani e pe awa le vanga lua masani pe alua tala noa. O le tausanga e afe iwa se lau fitu ono.
ia na mātou nā wale mātou malanga i Samoa, malanga le mātou au lotu. Ia sa mātou whiangaira ma le kāresia kātoliko i Samoa, ia fwoi nisi ia ngā lulu e ngā waitainga. O le winga rā rautara, sa tali mātou ele kāresia kātoliko i ngā ele visa le mua. Ai umaloa se mālutai au. Ia o le maota o pātea ma le wa ai mātou te mapui ai. E pei ala la kalima koe le wa ai ma pātea ua e umaloa mālutai au i alu. E le soro la utara vau i ole. Ma o torto ina. Ia pei o inga nā o le lo matua. Ia e tali a inga ma e alofa tele lo matua. Ia e pei lau na foi moli mau nei a fiafi. Ia. A malanga mai ale vai nei New Zealand ia o le kālesia nei sau mafuta mai ai. Wa mea whai le kālesia ia e wha mau popo alo mtua. Ia o se moli mau pupule wa o pēno whātua soifuanga o le vai le tau moli mau wina le o mai a whoi o moli mau i le to tele o nisi o nea fiafi. Ia manuia lava le fiafi. Pola. Ia whawhitai moli pola moli. Muli mau matongo fie, ia o le taimi nei o tuatu lo le avangoa i le a inga lau tele, mua mai le a inga o le o sio mātou tamā, i o le avanole nei tuatu ia, o le alavas mori mau pe fia fuani mori mau, i o le a ngengo mai le fionga ia pa tele o le alava e tele lo tātou taimi, malwharo la, whawhitai. Ia e mua ngā whākurau le Palestia. Ngu whangalilo kape ngā kuru. Whākalo whāku le whiunga la o whengalang pa ia le kua. Le whiu pāket. Ai kai hangi fo. Le lasi o ngā le kua. So se whakawhai kaulang. Le whiu ki a kongo mō la ku wharkua. Susunga i whaafia ngai ngā mō la ku wharkua. Ia e maise ki ngā mālo malu. Olo kako awai, ko kongo ni ngei malu. Ia awale, moli mawinga, ole soifuanga, ole ki ngā ia le pai. Ole a whamadiak, ole au le whaao ngāanga lava suafa, o ki ngā ia le pai. La ufa o nganga lava le sua fole vai pe yonga masangi enu maku ai a mesit e kālesia malangu i Samoa. Ngā mua la ngā ufa akulou maoka markupua kulonga lava o sama whainga kā la fiafi ngei o a waku whaakingi o kau sala. A kongu wasi la fia, i o whai asi pe vera o kako whala le kaingi ni. O ngā whaapele o sila ngonga, o le a whaapuk, se mōri mau, mōri ngia fiafi. Mea la le ka o le whaapuk. Koru a uku ka ua mwhai o ngā ou au maia. E whai mau mōri mau. E kele angi so upu. Ai korua o ka ua mwhai o ngā au maia. Mua o le loko alofa. Longa lua o le loko fisosoaki. Longa koru o le whaukua lei. O winga ngā o ki ngāle ia le pai. O ngā whapele o skala. O lau homework ngai kia mo e pōngi. Ke saili
po la le wingo upu e ko. A fai ke maua, o le muri maunga. E ke sila fie ngā la mo le pōnge. Pe ango fai akua. Fai whaasi vela o le whala nge yasu, nge fie fi. Ai, o le mo le maunga, te nganga wha akua. Le vai, ia manguia lau fai ngā malang. Alofo lo kapa au lang, wha awangoa so. Ngō whuanga ku mau. Ilo ngā ile langi mea o loo. Au mau wai fo ingisio lo kāku ainga. Ia, po ngō whanga fo i o loo. Wha asolo solo ma koe e o loo. So i fua, ma fiola langi jei. Ia manguia lau fai ngā malanga tina. O ma kua lo whaanga mo oe e le Whaakai, mo le apangoa. Whaakai lau whionga le alo singa mo le mau makango fie. Ia, e sa oele upwhainga lea e kasi a e lasi. Pe o ngā saungo ia le alo singa ia ngā upui e kolu. Ia, ka ngā kalava ia mananga ia whawinga iai. Ia ai, karikongu lava e sa ole ia le alo singa o winga i o lomakua. Ia ai pe iai se sio le aingor koe inga e fia whaisanga mori mau ia o le apangoa ngai ia le ai. O ia, nasai. Ia o laukai ngai. E whaafitai le whonga o le nei pō mo le awanoa. E o mātou e leisa mātou mori mau. O le mātou tūlai atu i le vai ane le whionga pātele ma pātele. Tainane le pa i o le tāpua inga le nei a whiafi. A o la mātou whaafitai. Tō mua la mātou whaafitai le upua Paulo i le kālesia i Roma. Roma is full wha o fwoi upe valu. A wā a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le li. Pe a whai e oti. E oti mo le li. O le nei, pe ola pe oti tātou. O tangata lava o le li i tātou. O le atonu e veale upua Paulo fai ma wha mano si au le nei e fiafi. Lea e a fiosunga i pātelo le lato matafa ioi. Ai nao nao mātou whamanatu, sai male tātou sauninga whale ainga. O le tina ia le vaai, tu lou le fionga ia tolongtau. O te molu mai loi o le whaito, ai sau noa lo le sunga i le fonga o le neia fiafi. O le tina ia le vaai e le tau mori mawina. E moni le. O le ua alu le vai. A o le ua ana ngā luenga le lei uma, matulanga uma o lona. O ana o lana au nanga, e le ngata i le kāle sia, o le mālo, maona ainga. Ea,
O lea le a lea ua tuu i le whanau e ola ai la tau ma muli muli ai. O na iloa lea. O lo au ngā na ngā nuenga sa whai. O la mātou moli maula. E whia mo moli ale ngā ngan whaaftai a le vaai. O la mātou ai e whaaftai whaa. Wa mātou te tua oile le mau tene nofo le whanua e tas. O le mātou tupu ai. Ia ele ai a se si ele i. Pea ona maa ua fo i sau noanga le nei e fiaf. Ele ai a se si ele i o ye. Ia le vaai se fuala au po se. O le tangata e. Le whaamanuia ia ile tua ilana ngā luenga i ona a au. Tele soi fua ua. La vea ina ilona ilana ngā luenga malantane. Ia au whainga ia le atua. Yo. Mea la lea. Whai au masuyo na iok te ia. Momoli atu la mātou whaaftai. Whaaftai lewa ai. Ilo walofa ia i mātou. Waso, mana tua o mātou lait. Ia. Pea ona sau noa le sunga ni whai whiau. Ia o silo matua ai. E ta whao ma ta alo malai. La vea loa ia e mapua i silo matua. Me lea, le vaai, whaaftai au ngā luenga, whaaftai lo walofa, o feola mātou whanau, ia ona o lau ngā luenga lofa sa ofoina mo i mātou. O la mātou te talo. Lofa ngia le atua, lau whai ngā malanga, maua lo no whaanga, ile mā lo tausini o iai le au kerisiano. A o le a whai ula mātou whaaftai. Ile mātou pese, so mai ruma. Ile mātou pese. A tono e. Ia o le whatu a o mai le hui o nei ai. Ai. O le a whai le mātou pese. Wa o te ilo ato o tele le au e whakasa ia i e silafia le mātou pese. O le pese e lua se lau fitu ono. Ua ta, ua mai le malo, ua matango fie naua. Malo na lele e tu mau, e fia mai mo ai ai. Ua
Whaftai visai, whaftai atapana, whaftai whailonga, whaftai vita. Ia o a whio mai le tina e keresia, ia o nai o mato tua whaafine mauso ia. O le mato langa i Samoa o mato whale e pipi i lava. Mai lo mato la iti e o mātua si vaenga ia o mātua fo ia o to ina man no matua o lato mātua fo ia ia e whai ala man mātua masanginga o ai ala whale lai maanga ia me ele fiafi o whale fo inga wa e aru fo e ai e ngā fiafi ia a maanga ia mako i kuka lo makua ia wa ia goa ka milo mai pana i lalo le mango o so mai PJ ia au ka wharwhai ia o mai mako i a i le whale ia langa la umiloskal ia a laua Ia fionga de faltua, ia tersia. Sei lava malo ua manoa, i lea fio le eukaristia i lona no whana lilo o te whatalo whatuai, i le paia ma le mamalo lo tātou a fio nei aso, ia whapea fōi ia fionga i la uastaulanga, mai au le whaia sa u whamtalanga, mo sotou sila fia, o au telesia tanoai o seoto olua o le uso laititi o le afionga ia patea po sala foi tanoai a reta sa mato wa to lua lava ile sam fainga ma le tausinga o lato ainga ai o lo tula i atu. E le sa umoli mau. Au. O te momoli lau whaktai a le vaai. O le vaai o le tina sa lewa na matu ngā lue whatasi mai. A o soifua a le ia le awhionga ia pātea. O la ua sala tausia le a inga. Mai le tele o tausanga. Ia aluai. Mai le nawai taini. Ia pēla vai o lewa aima ma le awhionga ia pātia. E pele lava ia la ua ia si o te olua. Ia e wawala lata lava la le matou mafutanga. E o mea le ainga, o mea uma lava e whai pe e tele lava ina wawala lata la ua. Ia a maa ua ma si o usto ia lewa ai. Ia o maa ua lava ma te talatana noa ma whai mea a wā ma te tala noa o ne toi ina e o le fia te le ia e mana na o lava i whai mea ia whai mea le lei mo le ainga. Ia ai mole o toi lau whaftai le wa ai. Whaftai foi, tele foi taimi pe a lua fio me mala fio ngai a pātea. Ia sa mai le tausanga fitu, mai le whata alua mano nofo le fitu sfulu ono. Ia te lua malanga mai lava o maa ua lava sa lua tato maa futa. A fio mai foi i le fio ngā malfaltua. Ia o le wa ai e sele ngā lue e ta te alu fai ngā lue ngā saua o man ta pena o matulu te whale. Fai umami an matu a inga. Ai mumule atu e lau whaftai ne te ua ta oto mai silo matua whapea. Ai au ule sau e mumule mai se whaftai le maa mawhitanga. Whaftai foi sa i le amanoa matanga o fia na o atua e asiasi atu. Ia ai te i sa te i lava le mawhauwhau sa au whapea i le o ni o waso nei a wana matu atu lava ma le
a fionga le tapo sa ma le uso yalos ia sa tu tsara noa lava sa ma lusi me alo tsara noa ia e pizza ia le ua matu whaalongo ua umal soifua o le whalitua ia tātou te talo pia molo nā nganga ai mafua anga lo tula i atu o le vaai o se tangata e se le tausi e kale sia tausi whaiwhi au pia o malanga pia matu atu i Samoa ia e mua lava whaalongo atu a vele le mea tausa mea whaiwhi au ia ai taimin o le o lo tula i asuna me te ua o whaapesi silo matua ia lai nofo mea mai ta inga lai le sau whaisitala ia lo mafu anganga lo sau ia manuia lava le tatou po whamania ia maua sau nofo anga maulilangi alo whatu fo inai to ina manai lo mātua na o tau mafuta ato no to ina fo ima lo mātua na sa telefo ia na e tausia ia sa tatou mafuta ma nai to ina malo mātua na o mātua nai taita o lua awai po ala va mea le wali inga ngana ngai fewa ia ia e fai mai ala ua ia ni misa la vai ata ua ma tanga wenga ia ai faftai malo wa no faftai la Malo sia faftai lo fiong at fatua ia pe ia se sio ingol to ino fia faisan moni mau ia ale ai o le ase e tulola tatou sa ile i tu o le tina nei o se sia fia faisan moni mau i tu sai fo i male maftanga ia male tina ia o lo tau taimire nei le fanga masata puala o le ila sia el tamaita i sina le maota pai bad sa ia mo i fatulo me leo te fatulo o tua ile nei tu aso i lo soli tuina o le tulanga mau lunga nei e mai se el fatulo le afio anga pa ia le Eucharistia fatala fatu ila wafio nga patele fa pe fo ile pa ia mau lunga o sao le nei tu aso ile malu no stoi sa ninga fa ale ainga o lo mato uso fatalo fatu i sunga i tu inam faltua tau simtanga luenga sunga i fa fengainga pa ia mawalunga o sao le ale au ia se fa mtalanga ia ona wata maalilia o ta itana tsau mai Samoa ia awalangona lavale le malu luol to watu no fa ftai foi moni mau mai Faftai ai lau sunga Jeffrey mo le awa noa wa etu ina mai i le a ingau tinao le vai. A wau te langona wa mawhatu tonga le nei au fia i le tangata o le vai o matua. Ai le ai masisio sira fia po fea e sa wai le nei tangata manaya ma le nei tangata matangofie. Who is she? O fea e sa wai. Ia le lala a la o whamatala tua ia te uto. O au Queenie Mary. E to o whanau ale lo matua. O le olu matua o lo tama. O le tene lo na lua ia wale sisi o ye nei. O le teine lona tolu o le tina o le bai. Ia ma le tama le titi ia wale ai fo u fai langi fo lau. Toe la o le wale masisi o toe. Ai e fa pelta la anga le wa tala tu le sunga ya taftor. Ia se winga o le ngole vai. Ai mo le sila fia. O le vai.
ina ua soifua mai lalangi. Na tuu e lon tina, i lona tina e tausia. Ia ai oloa malana mana mea. O le upalo matua, e te lewa ai i o matua. Le upulea lo matua. Leana wha ai ngoa i lol teine, o lewa ai. Au lewa ai, tausia e le tui ina malo matua, o fai whato anga. O kanit whato anga o lafu povi. E inu sus povi. E whawhanga lewa ai sus povi. E na tausia e ona, o le mata mala, pe o sona sista lea. O wai to tele ale whanau ale awalia, e tausia to ina malo matua. Pe ia la o se la tua fine lo tama, pe se la tua fine le titi le vai. Ia whape fu i maisi vai ngā sāno nofo to ina malo matua. Pe o ni la tua uso mani o la tua whafine. Ia o le tausinga lana e ato ai o le se tamai tai tupu tino le lei malosi. Ia le vai. A o mātua o le tina o lon tina o whaife au, sa whaife au i Papua. Fo i mei Papua o lona winga, o le tangata o le vai, e tupunga mai a inga lotu, a inga o whaife au. Ia o na whawai leo lona soifua, e o na mātua whaifatoanga, ia o le mātou tama, o le whaipisinisi, whaifatoanga foi, ia se ia o le mātou a inga lea, o mātou o tei, o wai tolu tau sanga ma te vai ma le vai. Leo a fitu sfutasi leo aru, a leo o ono sfulvalu tau sanga. A le mātou a inga la, ina ua avatu uma mātou no nofo whaatasi o mātou mātua. E lua papa whalawa e, mau te ai tamai te toa vatu. Pa whalau whalele tofi whapetu. Ia, o le mātou whaasoa whalau ala lea, o le vai. A whaasoa la le vai, o maua la te whas whalau. Ai a whai whaasoa e lisi e li lea, lisi tama lea, a lisi tua fina o le matama. E le hira sisi o mātou e ai. Mātou nei, le la haiti, a wala toi mātua. Se ia hoina o atu ia o ngā mawalunga o ta alufo ia ta ita ia i piata o ngai. Ia o latu le unofo le tua ngane o lo grandmother e foma, whainifo. E le i umi, ai te wahau atu le vaai, e auri la o ngā whale ula. Ia, o le kodisi fale ula. O nā luatu lo leo le vai wa watu no fufatasi ma ua i fale lea. E le mātou anko lea whainifo. Salo tau sirefia o le fausa o na lole. O nā nofo e lole i nā wa faua e fo ilo na o lang. Ia o nā luatu lo tama ave ese mai au le a ingo o lo tina. Ina ia awatu tele la inga lea. Ai o ina ana fau mai ailo na o langa fia foma. A wale uma mai na sau loa su elo su enga fa foma ai ma pasi ai. Ia o tangata la nai ngoe alewa ai. Ai taimi o foma ai. O le a fionga ia patea a reta. O le wo le leia al matutama. E wo, a tau vai e tu pulanga leie, tai tu sala matua, tai mi lea. Ai le whapela le wo le na leina masani ala ue taanga. Ai ina ua maua mai le talai, ena matu tamao, o aleka, o areta la an lain, o la anu fum le vai. Ia, e luru le ulo tuina isea, wafo i e tele la mi o pi o malaku luku ma
Ma mea whapena e whatase la ua ma patea. Ui lea, sa whai ale loto le vai. Sa whai ale loto le vai. Ia ma mafuta i loa, ma patea. O ina, na pei wa le loa ma iai le vai ma le matou ai. Lea wa sa unoa nisi. O le winga mua lea, e mwhai ona o mori mau atua ia le vai. O le vai, o ka le mapo tausieli, e se le mapo. Wa se a lu atu le matou ainga. Ai wa whai le vai le tala voi le tuspa ia. Whai lo nuu mau nuu. Whai lo wali i wali. Whai lo watua mo atua, o le mea te o tiai e tanu ai mauna. A wai whapena, wa tau lea lu atu le matou ainga. Ia, se ilonga nei whalavelave, a lu atu la le vai. Ile i umi a o kuma mea whamai, tau ni moria. E nau e toi fo i mai i. Ia, a le mela le whai lau tala ilonga ingoa le vai. A wai matua le vai. Ele e te le whaalonga tupe te vai atu whai mai. O lo tamai au. Ia whetua lo tinai pue. O na matua mo i ana. E le tai whaapea mai. A mea lau lo tamai au. E matua nei a le vai. Pe o ama whtanga le matua ainga. E le pe o whanau mai te vai atu. E alu o i o na matua. E le ai. E whamau le ale vai e nofo i. I e na atia e na ia. Ao le fianga le nganga. Taro i neu tue mau e mawhitanga. Ao se ainga to a telefo i le ainga. Tupunga mai e le vai o na matua. A ole tamai tai nei. O le fianga e fotino. Le tama tu sa vai luu mo le ainga sa tuala. O le melea. E whapea tuai. Le ainga o le vai fa mole. Tu lai mai. Se usu tatu pese o le pese lea. A whain tatu fia. O ka le si vai o lea. Ai sea. E mi mita ino na ainga. Pa mole a tu lai mai tatu ainga. Tu sa vai luu. A pela ainga sa tuala. Ua lolongo le fua ma le pao sa tu ala tu lai ma sa tao tu sa vai lu pe e lau fa longo ta pia tau li ai se tu fa se malo oi samo ai oi samo ai pe a sa o po mai foi fi mali e si o ui tula
fai sko mon ma. Ia. Whawhetai Fortino. Ia le pesa le te fia sivai. Lea ua mātou sivai. Ia. Wa uma foi la mon ma. Ai. Ei winga o le nei tamaita. Pe ia ona tā ua isi. O lona winga tangi I lima. O le winga lau tala. She's very independent. E hatia ea ia lona ainga. E le se tangata e sau su e mai se fisosoani pea. E hatia ea I lima o le vaai lona ainga. Mea fole na e tau leilo al mato ainga. A wale sau sofa pe mai. Se mai almena se mai. O le tangata e tangi ai lima. Le ati na ina o lona ainga. Oka. Te ito a tele ni ta maiti. Sa hatia e lima tinane. O le vai. O le tina tali mana. Pe ona lau I loa mai. Tali mana. Na umau la tu fai au falasi. Ta siva lima. Na mato so ta ele nam le vai. Awai e nofo I le vi. A rau te nofo mai o falasi. Ia talo fai. Sa o le. Po le tolu le vaveau. Pip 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 pip. Fa el porta vale. Susu e mal fai to le vai. Wai. Wala no tu. Le vai se fala au. Se fala au na miele. Pe se fala tal vai. Al tangata tali mana. Ile ai se taimi te tapa tuai. Al me foi le na mato mo le magwina. To e taimi al matina o le vai ma tapa ia. To e taimi o to lua o le vai sa matuai. Pe ona winga ia e tali mana o so se me mana mi esisi. E se ta wo lo lot. Pe no mo le magwina ne fe. Ia malona wini ngalona toru le na umana uta ua mua. E mapo tausili. E mapo tane. Ia ta towe. Ia umala sfala wala fa mai alo utama. A ho mai me nai avil tene le ono na ainga. Lai alu ole ainga lan tane. Ia pe e fa pe nala ngona ona ile stangata ela nau e nofu umi ilo na ainga. Malona winga ta ua mulmuli. She's a very happy person. She has a joyful heart. Ole winga lau tala. Ele umian fai smat fala wala ve fa melol va ia pasi mai stato. Vai lima. Ya. E olo fo ita mai no pia. Ya, pasi mai tato in. Ya, fai le nunga. She loves her drinks. E fia in asau no fale. E tinga lo le vai ol fale ol fal tuol fi au va mai. E sau tu pena si fatau e sau famulea. You know, she has a joyful heart. If you fear, enjoy life. Therefore, wo o yan tay muli. Vida te awa o te ilo vai me wo sui la ai falling alos. Atua, wai mai. E mai le ai. Fat le vai, so sui la vai ai. Ia e pi fa fiti ona la mona. Ona lo na lo fa. Malona le manao. E fati ngai na sisi. Ia ora o muli mauna ai fa pe amu ia o ele vai. Amu ia o na wai map. Alele wa amata mai taua Israel. Waita fifi. E fa fitai o le ala ai malanga ma futa malo matai. Ia ai po le au ngole taua ai o mai tatou. Ia fa mai le upol tusi. E ui lava ina o savali le vano le ata o le oti. O te le fefe se mea tasi. A wā o oe tā te whaatasi ma oe ma. O laula au ma louto to. E wha mawhana whanai nai. Ia soifua ma ia manuia. O oe o lou malama lama. Yesu e. Yesu e. O oe le la o lou anganga. Yesu e
tātou whailoa i se taimi i luma le vaai. Soifua. Malo le on sa malo fo le lava pale ia o te langona o le wala talsi ui o le fa moi moi o te tulai ma le anganga soria ma le loto mawalalo o te solituina ai le mamalu ma le paia mawalunga o le nei au fia ia a pia fo i le malu le atua le awa a fia ia paia la au whaingaluenga o fionga patele ya a pe fo il pa ia la fainga luenga fatsa faita ulanga e fia yo tau pa ia tau lang ia a me se fo ia ni Paolo mama tau ainga o poto ona le Sofia fia o le tinane ia le vai ia ne fsiri po ai le tau tala o ia o le uso le vaai. O le vaai. Tupunga mai i le tamaloa i ngoe a fitu, a mai fea, masina lupe, la seg, ia o satapuala, e msafato alfanga, ia maleunbanga tuat, ia manisi, nu e le o mawai. E au le nga e lai titi au e matua se vaenga. Ia o lo tina ia o pue masina lupe pue lo tolau masina lupe ia e te punga mai safato al fanga ia le ia mato ai ngai il fanga ia le wa mai au na famtala tu el tina malolo ia le wingo le ngole vai amato safa malama le mato e to a sfutasia ya fa na wo matua o le aila o le un matua le ya e to a fawa to tolo mariu ya e to fitua so for ma terminate e to a ono ya just to fire tama ya ma to lua le mawa ya wa lo ma lo ma moya ya eu sou matua ia leva ai matola ia le pe on fam challenge na malo lo man malo ia Queen Mary ia le wingo le ngole vai ia o man fa man la matua o le fa man la mai no mato ina wa matama ftanga halo tama malo tina i a ingolo tina i sa fa chol fanga ia o inasa amatai mafutai malotina male tina mato tina nele masina ia mauso o mato tina ia fa pia foi ma ona tuangane ia fa nau me pen fa mal maina tina malolo ia o poso se ngali ia ia temi le fa pia le alo male temi ile a ngole o le fa fine foi temi ta foi la o foi se tau si foi la ngole tamalo ia wa fa pena ta tau si ai ngo lo matua lo tina ia nei foi stem se io se yasi matua lo chama o a fili la ona wo mo bia matua chama sa te puala se io mai ia se tau si ma o te mi fta amata le ngale ia le ai ngo matua ia pita ia ne ia le fia ele mana o ia matua grandma nele masina lupe e o lo la fa na te mi lo tama mo tina ia o mela sa fa lo tama mo tina sa fa la ton ya o le ata ta so la le ta ua ya ta to tina ko grandma foi e po la tina ia ta so la nga va foi ta o le va po la sa so la o ma tua sa va vali mai sa fa tol fa wal temina o le anga au wala tonga sa vali mai sa fa to al fanga e tau mai ile ai ngalo tama sa te puala al temina ia o le fa to a ai fai le lo tina le fa to a o la ia sa mai tai o le vai sa musuro tina tu ia le pepe al fai unga le sa fa tu ai na lo tama ma foi fai unga le tu le pepe o le ta te o ile level po
awa o tua atu pe sa o ma pepe ia e una mai ia awa le nta vale na tai ai le o tu ses le tu lo tina ia ma o uso ma o tua ngane ma tu ainga e le fa pela na so la wa nga le anga ia o ma tu ai i lo uso ma tua a fai unga le na fai ona la so la nga le sa fai le po le level po ia na ma fuai o ila le ma fuai lona fai ngolo e le matou grandma lea le tina ia pepe ia le vaai fapia e te le vaai e o matua a le atua le ai e ui ana fai le tangata le sfai un fapia ai ia le taimi o le atua pe ona masai ni tatou a e ia le taimi te pena le atua ia o le tula lea e ti ngā ia le loto lo usa nei fapia wanga le anga ia matou matua ia a matou ia sa matou mafuta matou matua le matou malama la wa uma na fa malama matou e ia le ano tu tau sia matou ai lo tinai e tuai le fanga sa fato ia tai mi matou te o ia e fai wala fia ia fai sina waina ia o tai mi la le o te matou o te ne le a wa fa mero tina lo huso ai te vai a tuele e fia ai i fa na i matou ka seni ia mal fa na wa ale uso matou tina ane o tone le ia mai tai le o stella le sala to tupu vai ia tele ai e fia yo ai le tele so tai ni e fia mai ya matou pe fa pia o matou o uso i o tuangani te la fia i mato a inga i sa fato ia wa alwa le mato maftanga awa o le mai tai le ia o le mai tai tau si soifua fa wina ia al malo samo wa retire for ai e taimi lana ngaluenga isa te puala e fa komitina tu mai fa pel mato pitonu itai e fa pel mato fale a saula le va ai fa ia angaluenga foi fa fo mai posi singa tin fo mai ben masania ia ai masania na ia lo tamai no foi il mato fale a saula va ai ta vale tin fo mai saui a fi ele titilo ele tangtangai pe tilo te foi i ol matou fale a sau foi la a tami o tau titi te matou ina a sau foi la mai ala tau ngaluenga ia sau ta vale al fape faturu tama ele ai masina tilo mai o sio wa fafine mai au e ia taimi le ali ia ai ina wa matou o mai i New Zealand o matua ia tuangani foi ma uso ia e peio iran a matarona maul macho so tainga pawan me te le vai sola e wacho tina e mai macho fala ma ia e fai ala o peile o longa anti ia mon ma fo inisio na fa na macho fa so ele te fai atu le vai o lo tamala o lo tinala peila le telo e so fuanga so macho usone o tu fine voi ia o le ainga si o matou tina i le fama ia ao wa o le tau tala atu ia manisi foi o somtuangani ia i tele matou mafutai a inga matou tamai sa tapuala o le fanga la ia le matou te e whakasai ia al taimide i o matou sa tapuala ia o matou metotisiai ia e la se tolo se la lea ona le fia moni mau ia la usala titi lea se i moni mau atu ia la usala titi ia te fa wa la moni mau fa umai sale umi tangi lo fa uma le avatele ma le fa alo i tata wai le suai o lua fionga i patele tainane lau sunga toi ina o pulenga matu ma lo fatua
Suisunga i whawhiangainga mō tau whatua. Whapea fōi le ka le sia a pēmiwa nei. Ia mō tātou āinga o wō mai e māsani. Ia wāwhiwhio ma moni mauina le toe aso o le awhionga i ātaulunga taua. Ia o lewa saunoa atu le uso whatua o le sunga tau simtanga duenga. Ia o lo tāpua i mai pangpango i Amerika Samoa. E moni le uso sa whapea tu lava ia te ia, o ia lava, ia o le mātou sui fo i lea, peita. Ono le a whionga ia tolonga taua, o saunoanga, ma whetalainga, ma upo le pō, e le toi o iai se whaamatalanga. A wā lo whātu, ua vela le whala. Ai o te le tau tala ma uo mai le nei tūla, o le whautuanga te le ala lo oso. E te tangi lo ilunga i o, uma lo taimi. Po le ala se vai inga o lo wangang. O le a whaawau i lo uloto, ma le wha moe le ali e whesoa soani mai. Ia, ina ua mama futa ma le vai, o te whaalongo lo e a fio mai tolonga tau e New Zealand nei. Po o whea lala ai o na alo, o te alo. Aisea, ua longo le tala, o le uso moni ya i mātou. Whape nā le māmaftanga. I le tau sanga ua mawai ya se tema. Sa o ma iai se tulou. Ai o whaalongo wa ngase le uso i Samoa. Mātou tala noa ma le whanau, o le amasi i mai, le whalasinga tā o le ngase ua malumalua. I le taimi lea, nā lu watua le uso matua. Ti ngāna tau setu. Ai o atu lava e asi i atia. Aisha langona le toto. Alua i lelo mātou maftanga. Wa o mālosi. Ai langa lo le ngase o le uso matua. O te le mafo i e tau watu. Ia fionga ia pātele mpātele. O lo ula ina la ulo salio. O se ngā luenga ma se vāvenga. Na o toe ola mai ai. I le wha malo longa. Ale tinapa ia o le Mother of Perpetual Help. O le wala wina fo ile nā o au, ile nei fo i tua inga, ina ua o wola ai. Lea na o walu ai, ave si o uso. Sa tali le tua, i lona ngasi. A peita, sa o sa ili fo i, ma ave iniso tonga fitinga, ia maua so na malosi. Ma maua pēla mātou mawhtanga, le nei o langa le tu mau. Ai o la au sa une o te malanga i Samoa ia se tema. Ai maua le tala. O le atu e ave o ieri. Pea on sau noa le fonga le pō. Sau noa tefi. Ona o wau, tau tala. Ma usawali. E fia wa tefi istai. Ok, loa eka tefi. Ma fōga vina mai ante. A o le maua, o te tū lunga, ma lau le lo salio, ia maua le uso. Whapopo wail whaamatalanga. Ti ngāna o pisi ngā duenga, ma mea whai ala mātou e kālesia, o te mana o ase i o wo. E wala au mai fwoi nei tua ngane, o e alu e asistene, pakia o lo o wari. Ai, peita, na o whai lea tali, o te loa o le a o malanga. Ma loo tartonunga, ma loo wha moe. O te le alo e whalima, se i o fwoi mai. Ia, o loo ta talo i le atua, ma te whelo. E sere, whai wā venga o le atua, na o maua mai ase oso. Wala awa ku i le atari, anti le o tau no mai whale. O le taimi le nā, na o whaaftai le atua, o mato e whelo. Ai o laso luas fulu iwa o loo tāua, sa matala noa, maa losi. O ia tau nua ile upu, e maa losi, a ua ngase. O lea le au fiai, sa o manawa mai, wa a mata le mātou mea ai. Na ona vili atua o Jeffi le aso lea, o whai atu o woika whewhi. E iele mea bukupu ia le vai. Ai mamao se mawhau, ele tūlanga lea. O le tūlanga na o lea po.
o tele itani. O tele itani. Ai na maua lo tele. Na maua lo tele. Amu ia o le wii. Na o tausi le unu matua. O lau whaftai tele lea. Amu ia o o tausi le usu matua. Ai pe cha. Na maku o tinga. Ina o sulu. Ise o usu fatua. No. Ia o le ala lea. O tula ia tuai. E fia faisa o mori mau. Ile ngase o le usu matua. Ia manu ia tele. A fionga ia pātele. Lau sunga toe ina ma lau fatua. Ma le tata o au fia le nei a fiafi. Whaftai tele su mai. Ia manu ia lau malanga uso. Molava, sa kangi kua. O le vai, o le o fitu sfuma tasi tau sanga o lana soifua. Ia fo e kua fitu sfuru le se utuangane. Ia wa ono lua le se utuangane. Wa 5 iwa le se utuangane. Ai 5 ia le se utuangane like tuai o. Ia o fa iwa. O fa iwa tene le matuai a tea. Ia au te lai titi fito a 5 sutasi o tau sanga. Ia sa unu fonofo am whaalongolongo. Awa telo leo langa o mato solea. O mato ainga le whanga. Ia maile i sale i moai. Mea sa nofutane ia a reta. O te iloa mo tuangane sa mato nofo ma whaalongolongo. Pe whape ini mo ni mau o se mato uso ia mato fine foi. Po hani mo ni mau le a whanau. Awa fo ni mo ni mau le a ainga. A o le nuu, mai se le kale sio. Ai o se anganga me ma whawhitai le atua. Ila se vi inga o tangata, vi inga le atua, whawhitai le atua. Pe a whaisai e se ao ngā, o le uso lea, ia, se tasi. Au te mantuai upole, o le tuspaia, ua nuti le kate, ua ngaul mea tāwiri, o toe fo ele, o le fuefu fo i le fuefu. O lo uso, o le ipu auro sa tu e tu ngā la mipa, sa susulu lo na malam, e so stangata. A o sau ni sila e tu si melo tama, fai oi mama ria e whanauina le whaatanga. O lo uso, sa whanauina le whaatanga. O se maria, sa whanauina le whaatanga. Sa tele ni tangata, na o lai, e le ngata la na ngā ruenga wha, tau si soifua. Ia a tonu fo yo le atina ino lona ainga wa te matau i lona ainga i le visa le mo e tasi tanga te whainga luenga ina o wanu fo inga luenga ma o fo i sa moa i te mira i le iwa wanu pi o i le na mata i loa o na maua so tanga ma whanawhana o au ma le uso lea o i fo ina mata ina so ia ma o tuangani a le amio le wa ai Awa suli matau sanga ma o mai ofisa ngal duel ofisa ngai fale o la metis. La mia la le vai ali san tupe vilia o tuangane la yo e mai sa tupe. Le vai o tatu ngane o ma. Na yo e mo ya pe yo e wo le vana na toma futa. Ya o vili me foi le ya a mai. A se temi la sa ma wo se maftanga ma na ya so to ticha misia o le uso. Uso matua, ile uso la titi. Awa ese lo mimita si o uso. O sili foi na mimita nei aso nei I moli mau. Awa ma maftanga ma le va ai. O anya na mea man na mai. Matua. Sa hoe e vatua o fuia mo fang famanongi ya. Pasi mai atia o ya. Pulo papa e o ngal metis, pasi atia o ya pulo lanwe o ngai katoliko. Ya o foi faila la nga te ma farsa o fu la o fai mai ta e tele foi mia le o langa o I le kale se katoliko tu langa te o fi me fa pena le kale sia o mal mai o no lo uso ai fa mam lam foi ya o ya le betis o I foi le uso le sa o mal mai I le lau tele o macho wa inga o matu tina awa ngachala wa uloa ia o tela I uso matuangane ma kaseni ya poto macho ai
o le mai sa fa ma mai na ia ai ina ua tu malo ia sala fo ia o patia fo ia wa mafanfana al maftanga isa amatai ona anga nga ia tu lole ai mato mafuta pe awa tu isa te puala ia la ngalwenga fo ile sa fa ia fa mala malama ia o fa na ia uso tatu ta mama fa na ia atu fa fini ai na o to firma o I fonga sa vai ia sa o ngalwenga le sa fa se uso fai o tapu sa popi e manta ta hareto ave o ngalwenga ia o le va aisa sa palai atu ia hareto more fa mantunga ia o le va ai fo isa sa palai atu ia fola auma ma vai e mo tangata fo si au lotu telo taimi fa mai ai si yoti a oefa ala me la o te o le tusi mai o le nga le fola auma ma le vai sa o wa fa o la nga ia se uso ia sa fa o la tino o la nga luenga ia o ma diu se tina e pensa o tina I lo sole ai o te ia nei sa fa pe va ia sole fono ti alo I por ia o mo fa no I tai le karesia sa we e asil o so tele ta o ia ai vilia tu lo mai o no le I America na o le fe mai oka e fe ana o woti te le sawe te le vili mai asi so uso ala me la yoti ai me yo e piano fa pe yoti ala no le vili atu te vili atu lo e yoti ya sa uni lo la yoti na wa vili mai ta lo fo lo fia pot lo te talo mo we a le wa vili mai ia vai la yo falling lo te le fia va ai ati oi na falling ia lo wa ata se uso am te lo na vili fa to fa mai uso ia o te mana o auti ia te mana o te o to ni New Zealand ni lo fa na awa e tapena io o tapena ia va tai taliti nga ai sa undi o le hali tai mi e fina ngalo ile ali o le vala au ia te oi ia anu mal fifia awa te pole lo fa na o mana fa sino awa o te fa ia o le vai o stangata e ma lo si te le tau si fai au e fai ngoa le vai si ona isi patele o te fa longo o lana fa na e fai ngoa foi patele o mam e fa me san fa o hai o si o tama si stabal mai le hai o tama patele ia ai ta foi patele ia se uso o mam ta fia ia a foi lá na tele o fala lá se vilia tama patele po sana ia tele ia mai foi lá ia le a tala palolo fa mai man tuas palolo patele ia foi le e esele ma fan o le alo fa uso bon se manua a mis o te fa fitai ai le atua ia o no se uso sa foi io macho o te fa fitai foi macho le la fai uma sa faia sa mau stasio macho olfana po le la fana sa su sei po vai I macho lo tina ia a tonu sai ai fo se nga I macho ankos ma ainga ai fa tai fo ile atua ile ngaluenga ala macho grandma ma ankos ma aunties ma macho ainga umai sa fa to elfanga sa fai matos awa o te loana o matua te mire ma titi va fata wa matala ainga ana o ma le vai ele ule vai se te forma ai ole mauaya le mau mela ainga lo tinale sa to ia le vai a tono la fo ile sa ai umanu ia le vai ma via ia se te forma ya le o fa long nei so yo mon mauala so le vai ia mo ia fa tai ile atua ma vi ia le atua ona si tina sa foi mai a fai sa Jesus se o le uso I pa io a hinga na lua ia fa pia fo ile afio anga ile vi ia a mai se fo io poto tonga nei ia malu ave fale fo ile atua alu ia le va ai maniona le ato le si ato ai fa tai tele amole avanoa fa manuia le atua
au fionga patele mani foi tau finga ma ale kalesia ang lei foi le tu pa io le o le fainga luenga ya mau foi le lang mai na pa ia la tele fa potsonga ya ona o Yesu amen o te mana au atu ina yo tuangane ya malato Toyota o lato o ya e o mai se usus macho pesa metisi le macho fato fai le macho uso matua ya macho fine matua foi ya o le au mua ya macho fata talia ya lo ai ya tua uma macho ane la fa solo ya macho ya le fata talia po ai le au lausina ya le mua tapsia ia fa solo mel ten matua tamalona lua alwa si fa ai ule wia ya le anga nei sau fa swat ai pule ale tua pese fia Ua
Whaftai atu le ainga o lomtua mai le whanga, whape foi le ainga mai sata puala i le sunga i le wharitua malolo manu malo ia whape foi wharitua mai tutuila mo mori mau matango fie mori mau ina ai tue sau ngina o tina nei ia ona ua vela le whala ai whamaru atu pātele ona o leo whatua tau whanua e malanga ale pātele ale tina nei sa moa sa malanga mai fiti ai se tau wha le kalesia wha pele au walagia pen whaian mo se nua minute se whai e fo isa na ia mori mau la ua maftanga ia e pe ona masani ia tātou whai ngā lotu i o le aso atai au ia e pe ina le tasi lava le mori mau ia atonu paune o se avanoa ale afionga fo ia pātele tāvita le musu pe atusa ia i male finangalo male whao lava whaftai Sela maruru ko o kimsaro la ko ia fa mai o kai loko pa io sam fa gal malo le ku ya fiole fio ngai skaulanga ma pulu mka ngbenga ja fio fo ku mai mari m foi lá foi por uma causa São Paulo a fio le pai eu ai lua e mal malo le mal ngei ku la falupe e ku longa ku pai mo ku sama foi ka la leo ia isfam kalanga ni vai ngole fiafi ngi ki o sa singanga yo nga fa ngale sumaku vai ku lai danga ma fa lo alo fa leo foi le ngangole fa kai u le ku ngo ka hu mai foi ngei ya mol le fia o ka vik le mus pakeli sau mai ya le pak sa ko lo o ngalu ngei ifiki
Masalo ia kede aku kaimi ang kausia ia au eleva ai ngai lu le wadi ka pengalo ufa unga fa apake ya ai masai lau fa ia aleva ai mapake le lu wale uska ia luli le fa kunga fa ia leva ai ka penga le lu fa moenga ai la lu fa maluma lu mo arunga ma me ai sa faila uri Twitter nga fai ukal makoma umanga. Mo fai pake de o faila uri Twitter faila ukal makoma umanga. Mbela wo ye le makopa po. Ya skama ifale mo fala la ufao. Me pake de po ye faila uri Twitter fa ko ele jis. Me pe sa ku ko fa ko ele jis. E ku ka ya u ai la ngai lu lo fai sio kinga o kinga ngari de kapenga alfa maru ele o ngai ko de manga iri o fifa maru de fa lengo o foi foi la retreat pa pau me ka o me ai o le kapenga ngali va kinga ele va sa ka penga o pio sa ka fa ga o me la walu sikulo la paka ingam fo kuanga sa lo le wo mangu ya i wa le va ngo kilo kinga la ki la kikia aus kau mafaida o nga ai maua ia le vai mafaida le vai mau ki ngā o ka penga ngā koa no oranga wha asim ngā dio malu o alu wha pākere mar ki a kongo mare sa unga koe wha pākere o le vai inga ka penga saya umai me uma ola faukua fo ele se ele alo fo ke le ho ke mi o ke le angai ale au ngade amare ko file o kinga o le faukua o ngale alo famong o whanungu mai ua ku walmanu whangaoki. Salut. Le vai. O molor ko viki sau yele. Sau sio ki nga fa mai sau si malulu.
ngā kuailenga o au. Isale I mua. O ngale amakanga kau sangi whaka o koe siki ai whiki. Ai la ngungalu fia. La ngungalu e ko afo ilu loko. Ai la ngungalu fia. La ngole fua va ia leo le. O le lo fo. O ki nga e va ia. Oa. Angale ngale vai. Apengi ua le vang kudia. Angale nga futfau kua le vai apengi ai lungai. E umingo pakele. Ai mea ka sau i ki sau maro fia o ki sau. Au alo whangau ka inga i ei. Ia o iai le aso si o ki ngā. Le vai ia hawhakai mulu anga le mulu wangalo hawhakai lo whaikamu. Hawhakai mo mele umalama. Lau whaukua. Lau kua lalo. Whare ki ngā, aere ngā ka fui leo, lau ku musu, whare makua, lau mafua iunga, o kau musu ko mulelei, ia mawhaa mawa I pere ko whinga, e fo I rou, tari kongunga, e ngā loa au, ia o kakalo, o ke malo si pea, o kalo pe mo oe, ai e kalo mai foi moa ia yo malo si fo e fa wa ia ko finga pi ngo vala wingai a kala ia merelei e a luar pongi o ku ia I kala ku merelei ile lo fore va ia o ke lo fakula ia o ko urang ki ko fia momo ko koe fia airanga le maru. E au I le ango whai aku ia o au koro uro ko ke langa o le fualea, le fua va ia leo le o le lo fore va ai ia o fui la ia o le whamaungianga i mai le ki ngā ia le vaai. E whana ngā le ngō fia, o kōro uroko, e le ngā kasafsu soangi fo ia le vaai ia, ai sa au kausi fo. Ke le au keimi o sa mo, ki ngā le fia o le vaai, whai mea ai o si somako. Ai, kau mawhai lawa inga ia. Whai ni ngā ruenga, e kusai kau I lea ngā lei. Al maku, wala wau kālo. Ma wale oli. Ma le fia I leo le whaamvau. Whakasi ma lea kuele. Mene whaari pa ia. Mangkua mai au, mangkua mai ia. Wa inga I o kausanga. Mamu ia fo I le pa I o ai ngalua. Ia fio ngai skaulanga. Mamu ia fo I wha popokonga. Madua poko ngai vanga le fiafi. Ia ai o mo se o lai. Au ngai pe mako ko I le kua lai. I la ngaluenga, ia mamu ia kile lawani. I vai ngai fiafi, ngā whanaro. Tai lau whionga pātele. Ia lau whionga pātele o na ua.
Ua vela foi fala ia na sina lua minute o le vilo grandchildren at Lomatua mo le lako slideshow ia ona tua tulole o le foi la o fionga famai ai la tatu sauninga ile se talo pe a tu sa iai faftai No, se kiefa. One job, Ben. One job. For all those times you stood by me, for all the truth that you didn't see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I find in you, I'll be forever thankful. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through it all. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best there was in me, lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe I'm everything I am because you loved me. Ooh, Ole a ta te a le whaatofa. O le alofa mo oe e le uma. Ia whai le mawasa I lo tapa. Early morning, there's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst,
How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See your face when I look at mine. So how do I say goodbye? Mama, you gave life to me, turned a baby into a lady. And mama, all you had to offer was a promise of a lifetime of love. Now I know there is no other love like a mother's love for her child. And I know a love so complete someday must leave, must say goodbye. Goodbye's the saddest word I'll ever hear. Goodbye's the last time I will hold you near. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say goodbye. Sorry. Good night. Love you. God bless you all. Bye. Ia koe mai se pakpakere mai kasi ia makau fie o langa o tingan pōngi o kanmaro e ki ngaro o whakaka mai pēr ia ia mai se pakikere ngai mo e ki ngā ata pēr. Ia o le ngā ka ko mafkanga nipo e whape whai kula le uwa kua wha ma le awhai kula ka ko mafkanga. Ai sala le umi. O ko vai ma le sela le lumai. O le wangu ngofongopo mo wawai le sela. E se man ka ua le kua le sela le I lumai il ka ko mafkanga. E lua kai me kua le sela le lumai kangaka. O le kai me ke papi ke mai. Mar kai me ke oti ai. E lua foi la kai me o kangaka. O le kai me le ka ua le whae pelu o le Kronos. Le ka kuksawa vali ai fiku aso le vai aso, luas fu whae kula. E le aso. E ala le kai au, o le afiafi e mo, e ko le ala foi le si aso, whape ngā. Le anga ka kusisiva ai ngei, ma ka kupatia ai, le olanga kaukua lo makua lea. Ai eila le si kaimi lea, e ka ua le Kairos, o le kaimi la ngā o le li, o le kaimi la ngei o le li, le uka koi e le pōn ngei, ngoa e ku ua le olanga le kingo, ai fo il kangaka le mesa wai. Le ala awhai o e le lava le pōn ngei, ia le lava i pe oi, ai fia le li il kangaka, ia mai se paki kele ngange pe umia, ka ko fia le pōn ngei, o le povo langi, e a maka kue ane ka o le vicho. Le au whange a pakele. Pakele le la moi I ka kopemi o, e le alu I o tara. E ngofo I langa pakele le la au sier kau langa pa I o le misa kai au.
E winga lai le moya ku pake le kaimiange e o kai au. Se I ka le foi le kaimi o le. Al ka ko misa kai au. Le foi wa fia mai pake. O e se ma ngai o me fa penge. O le kaimi o le li. O le alavang fa mai Jeffrey a. E I pake le ka vika le sa mai fike ka u mai le fai le. Ia walua ia o ki ngalo ka le lava funga. A kau whakarikari a kasi ka kale whakari. I o pākele, le ngai sa ro pākele o malo mori mau. Ia o malo mka kou ngei pō. A le nganga mau lunga whanga. La le aiska fio ngā le tua wa lava ma ko koe lea. Kau kuar ki ngā lea. O whale lava sa mafkanga ki ngā. A le kele o me le leie I. E le ngā fulang ka ku kalangua ngei pō. War ki ngā le wānu. A kau ngā ku wolai. Waga ko leo lai. Ia ngā ngi upu ai wha leo ma mai mau ori kai. A leo langa ki ngā lea. Ka ko wolai ko ngua inga. Ko ngā ka ko mafkanga. E mai se mafkanga whare ka le sia. Ngā lo vai ko amakulunga muli pola malu whaf. Ke wha peo le la wā muli pola. A le ngā lu si aki me ai. Ka whawe vel lai fo me ai. O leo wa uman ka ko family service. Leo ke walau kuai le sui le ka le sia. Sa uia se fonga le akungu le kako mafkanga le kako me kau sami pe a uman kako mafkanga ia va ko lolo fa mongianga mulmuli e kako wolo e vanga isi me la e uma me ale tinleli ia solo mal mangava me anga ia kako wolo fa kako ke momoe wa le fa mai le kinga se wala va ia nga me e o le o fia le o siva ile nu ia o filia moa ia fianga le Papeainga ngei koma o kofalkua. Le malo le balaudia a inga ngalua. Ia o sauie e karesia pe yua se vai vela. Ia ka ko ke malo roa ku ia I fale I ho. Ia maro falo lava fa kai. Ia ku la mai lo se fai ka ko fa ia mulmuli ia o nga ko kuaile fa kai le MC. Ma ngai ia le melenga fa mo le siva lo makua. So le esel ma ngai le mikinga. Wa o ia ka wasi va ka kasanga lue a mai fa pekere ngalue ia e lola pura me la si va I fu is fata sileli moto ia fa mania mai le tu leon ol mano mai swa fortama le alo male ngang paia wai uta tu sauninga ia ta tu ia le file mo keriso
Bye.